Suref ma atmaten, bon, Ali Buzma-tneɣ Ɛebdellah-agi d ineslem, mais d ineslem, bɣiɣ ad k-steqsiɣ yiwet lḥaǧa. Tura bɣiɣ ad k-steqsiɣ yiwet lḥaǧa kan, ad ken-steqsiɣ dayi. Nekki tura, bon, ad d-nini, bon, ur gineɣ ara ɛla kulli ḥal, mais ad d-nini kkreɣ tura ad ẓẓalleɣ lefjer. Aql-i neẓẓul lefjer. Tedduɣ s wayen i yellan lislam. Nekk i Ɛebdellah, Ɛebdellah, ttxil-k, ttxil-k. Tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ s wacu k-id-iqenneɛ Pirate mi d-yemmeslay? Bien sûr, iqenneɛ-ik-id. Imi iqenneɛ-ik-id, baxaṭer ma yi-d-ini yiwen, il m'a convaincu, iqenneɛ-iyi-d, vas-y, vas-y, point par point, amek i k-id-iqenneɛ, ttxil-k. D'accord, d'accord. Tenniḍ-d kečči, ay agawa, belli Abu Lahab, Rrasul alayhi ṣṣalatu wassalam, tenniḍ-d yergem tameṭṭut-is d Abu Lahab. D acu i yellan dinna? Amek i s-qqaren? Abu Lahab yu'da Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Akka, yu'da-t. Bacu i d-ixem llafeḍ deg ṣṣura-nni, d win akka i s-qqaren. Kečč ur d-teddireḍ ara annect-agi. Ur d-tejbideḍ ara taktabt, ad d-teddireḍ annect-agi. Akka? Ur d-tejbideḍ ara, netta ijbed-ak, yu'da-t. Lɛebd tura kečči yewwi-d rrisala. Nekkini, limer d ṣṣeḥ tselleḍ, nekkini ɣriɣ-ak-tt-id s teqbaylit. Mačči s teqbaylit. S teqbaylit i ak-tt-id-ɣriɣ. Est-ce que tenniḍ-d yu'da-t? Est-ce que tenniḍ-d yu'da-t? Amek? Est-ce que tenniḍ-d Abu Lahab yu'da Rrasul alayhi ṣṣalatu wassalam? Nniɣ-d, nniɣ-d, ulac ugur. Nniɣ-d, nniɣ-d, acu ur tfehhem ara, tsellem ayen tebɣam, ayen ur tsellem ara. Nniɣ-d belli, sel, sel tura, sel, sel. Nniɣ-d, slan yimdanen acu d-nniɣ. Nniɣ-d belli l'islam yebda asmi yesɛa Muḥemmed 40 ans. Oui. Alors, 40 ans, Muḥemmed yella, yebda-t-id ccib deg učamar-is, 40 iseggasen. D'accord. Ur tesɛiḍ acu n wugur i yesɛa netta akked Abu Lahab akk i yellan d ɛemmi-s. Yerna d acu i d-ibeggnen ayagi belli ur sɛan ara ugur d nnesba-nni, d zzwaǧ-nni i zewǧen. Je suis d'accord avec toi. Semḥ-iyi, ṣafi ad tfehmeḍ, bac ad tfehmeḍ belli ad tfehmeḍ, llan mḥemmalen, llan mseɛdalen. Tanemmirt. Asmi yebda lislam, sel, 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 acu sel-iyi-d tura. Nniɣ-d, asmi yebda lislam, asmi Muḥemmed ay yeqqar, nekk d Ṛebbi i yi-d-iceggɛen, Abu Lahab ur t-yumin ara. Yugi ad t-yamen. Ur iwala ara ccaq lqamer, ur iwala ara lmuɛǧizat. D'accord, d'accord. Tfehmeḍ akkagi? D'accord. Syina ad tfehmeḍ kan, ad tfehmeḍ kan belli tebda tteɣziza deg ulawen. Imi d ɛemmi-s, d ɛemmi-s. Sel-iyi-d tura, sel-iyi-d, sel-iyi-d. Ad qli ttɛawadeɣ acu i d-nniɣ, xaṭer llina ur s-tesliḍ ara, tura daɣen ur tebɣiḍ ara ad as-tesleḍ. Nniɣ-d asmi Muḥemmed yenna-d belli nekk d Ṛebbi i yi-d-iceggɛen, Abu Lahab i yellan d ɛemmi-s yerna d aḍeggal-is ur t-yumin ara. Ad tfehmeḍ kan belli Muḥemmed iɣaḍ-it lḥal, imi d ɛemmi-s, limer d lebɣi d at wexxam ara t-iɛawnen di ddeɛwa-ines, Abu Lahab ar taggara iḍḥa-yas-d d axṣim, iḍḥa-yas-d d ugur imi ur t-yumin ara. Atan anida yebda wugur, anida i tebda tteɣziza. Syin akkin, ḥkiɣ-d tamacahut, axaṭer tella tmacahut i d-ibeggnen d acu i tt-yessawḍen, iṭerḍeq wawal n way gar-asen. Armi tuɣal yettwargem-d Abu Lahab, tettwargem-d tmeṭṭut-is, min fawqi sebɛa samawat. D acu i tt-igan? D tamacahut-nni i d-ḥkiɣ, nniɣ-d belli kker-d yiwet tikkelt ṣṣbeḥ Muḥemmed, yerna tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer asbab n nnuzul, yerna ur bɛiden ara, limer d nuɣal ar tnakit tektabin, acu aql-aɣ ttnaṣfa n yiḍ. Asmi i d-yeḥḍer, yewweḍ-d ṣṣbeḥ, yekker-d Muḥemmed, ad sen-yeqqar, yessawal, ya ṣabaḥa, ya ṣabaḥa, ya ṣabaḥa, uzzlen-d Iqurayciyen, nwan acu yeḍran akkagi. Wwḍen-d ɣer Muḥemmed, ufan-t-id d netta ay yessawalen, iger-d ahruḥu, nnan-as, d acu i k-yuɣen? Nnan, d acu i d asen-yenna? Mi akken i d-uzzlen Iqurayciyen, yedda-d ɛemmi-s gar-asen, uzzlen-d akk-nni ɣer ɣur-s. Yenna-yasen, limer ad awen-iniɣ, ma yi-tamnem? Nnan-as, d acu? Yenna-yas, yezmer ad ken-id-yaweḍ lɛesker ṣṣbeḥ, neɣ ad ken-id-yaweḍ tameddit, une armée. Ansi ad d-taweḍ seg udrar-agi, iwehha-yasen adrar-nni, ansi ad d-yaweḍ lɛesker sinna. Dɣa mesmuqalen wway gar-asen. D acu-t wayagi? Tmesxir, tmesxir wergaz-agi fell-aneɣ. Win d lxabar, ssent lxabar, win d lxabar. Ahan ad k-d-ḥkuɣ tamacahut amek tura s uberkan ɣef ucebḥan. Yenna-yasen ad ken-id-yaweḍ lɛesker ṣṣbeḥ neɣ tameddit ad d-iḍal fell-awen seg udrar-agi. Dɣa mesmuqalen wway gar-asen, nnan-as, d acu-t wayagi, argaz-agi yessawalen, nenwa acekka yeḍran akka, nuzel-d, neǧǧa leqdicat-nneɣ, nuzel-d ar ɣur-s, tura aɣ-iqqar ayagi. Dɣa zzint wallen ɣer ɛemmi-s, axaṭer ɛemmi-s tuɣ-it yeḥḍer dinna, yerna d aḍeggal-is. Zzint wallen ar ɣur-s, Axaṭer qudren-t, netta mi iwala ula d netta yewhem deg wayenni, yerna am akka t-id-tenniḍ, am akka i t-id-beggneɣ belli llan msekrahen, tebda tteɣziza deg wulawen n way gar-asen, yenna-yas: "تبا لك, atta fell-ak." Yerna ahan ad teqqareḍ, wali kan acu i d-yeɣra dinna belli awal-agi mačči d rregmat. Acu, anda, am akken i d-yeɣra, ur yettɣimi cci-s, ur yettɣimi wayla-s, ula d arraw-is. Yeɣra-t-id pirate. Yeɣra-t-id acu ur s-imeyyez ara i wayen akken i d-yeɣra. Ula d arraw-is yegla yis-sen. Yerna ziɣ yiwen seg warraw-is, ziɣ yečča-t yizem. Wissen ma yella dɣa d ṣṣeḥ akkagi d izem i t-yeččan, neɣ d ayen nniḍen i d as-yeḍran. Atan umikru ɣur-k, atan wayen i d-nniɣ, ma yella ur d as-tesliḍ ara nina, atan ɛawdeɣ-ak-t-id tura. Sliɣ-as-d, fehmeɣ-k-id, fehmeɣ-d Pirate, fehmeɣ-t-id, kečči fehmeɣ-k-id. Yeɛni c'est clair, d acu kan Pirate, imi k-d-yenna belli yiwen n warraw-is yečča-t yizem, ilaq ad d-yawi un verset. D aya i yellan, nekk lukan uliɣ-d ɣer din, yerna Ɛebdellah, azul, semmeḥ-iyi Ɛebdellah, suref-iyi parce que aql-i d axeddam, ur sɛiɣ ara lweqt, ula d dqiqa kan, juste ad d-ssutreɣ awal kan. Azul fell-awen akkit. Ma maɛlic a Solitaire, juste une minute, parce que aql-i d axeddam. Azul. Tixra tura deg wayen i d-yenna Ugawa, tixra deg wayen i d-yenna Ugawa, tixra deg wayen i d-yenna Ineslem, ruḥet ɣer wayen i d-yenna Muḥemmed, تبت يدا أبي لهب. Le Dieu, le dernier message-nni-ines, bac ad isusem ur yettɛawad ara akk ad yehder d lɣaci, yesɛa problème d un bédouin deg ṣṣeḥra, ireggem-it yerna ireggem-as tameṭṭut-is, neɣ icekkeṛ-it, neɣ icekkeṛ-as tameṭṭut-is. Ur tuqiɛ ara deg le contenu d acu i yellan. Le Dieu yesɛa un problème lwaḥid yiwen, qqaren-as Abu Lahab deg septième siècle. Iceyyeɛ-aɣ-d la religieuse, wacu ara neddu, ḥaca ma teqqam lqiyama. Dayen, deg imiren ad yeffer le Dieu, ay Rebbi, ay ad yeffer, ur d-ittceyyiɛ ḥedd, d amisaj-is aneggaru, ak-ini: وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها. Le Dieu ayini itteddu-as deg les besoins i Muḥemmed. Ireggem-it yiwen azdir, teɛjeb-as tmeṭṭut, ad tt-yaɣ, ad tt-ibbizi akken ibɣa. D acu-t le Dieu ayini? D le prophète lui-même, d Muḥemmed i d le Dieu. D Muḥemmed i d Rebbi. Qrat Lkuran, ẓret. Acku yezmer ad k-d-yernu lḥaǧa d zzyada deg la vie quotidienne-inek, Lkuran, Lquran-ayi, acku yezmer ad k-d-yernu lḥaǧa. C'est juste les histoires d'amour-nni-ines, les histoires sexuelles-nni-ines, d les histoires iqelleq-it yiwen. Ad s-d-ifk l'aya. Ccɣel le clash, ccɣel 50 Cent d Eminem. Yiwen كان عتل بعد ذلك زنيم, ad t-id-yergem s l'aya, yeqqar-ak la parole de Dieu. Nekkini en ce moment-là, 2024, d acu ad d-sfaydeɣ ma yella qqareɣ Abu Lahab, تبت يدا أبي لهب وتب? D acu ad d-sfaydeɣ nekkini? Alors que le Dieu yenna-d wa d lmisaj-nni-inu aneggaru, dayen ur ttɛawdeɣ ara akk ad communiquer Rebbi-nwen akk. Tura ad jebdeɣ iman-iw, ad ken-ɛasseɣ, atan ttprépariɣ-d barbecue, win i yetbeɛen Muḥemmed. Voilà, ad s-fkeɣ lxalat d ccrab, win i yetbeɛen Muḥemmed ad t-cwuɣ. Ad t-cwuɣ, ad t-cwuɣ, ad t-cwuɣ. Est-ce que c'est logique? Tixra deg wayen i d-yenna Ugawa, tixra deg wayen i d-yenna Ineslem. Est-ce que Lkuran iqenneɛ-iken vraiment d la parole de Dieu? Est-ce que d ṣṣeḥ? Yerna yenna-yak, Ɛebdellah, ruḥ, yenna-yak, awit-iyi-d l'aya ma tzemrem. Alors que deg Lquran-nni yakan, tayeṭṭuft tehder-d. Nnemla, nnemla, tayeṭṭuft. Ayeṭṭuf ihder-d. Mačči ɛad d lɛibad kan i d-ihedren. Yenna-yak, awit-iyi-d l'aya ma tzemrem. تحدى الجن والإنس أن يأتوا مثله. Yiwen ma yezmer ad d-yawi, alors que Ɛumar Axeṭṭab iwwi-d lḥadit uqbel ad iṭer Lquran, iṭer-d lḥadit akken yakan, f mekkan-nni ɣer wacu tettruḥim tettḥuǧǧum. Inna-yas a Rebbi, efk-aɣ, inna-yas a Rebbi, efk-aɣ lemqam n, ẓriɣ am-nni coupé le mic. Inna-yas a Rebbi, efk-aɣ lemqam n Ibrahim. Ad nettḥuǧǧu ar ɣur-s. Teṭer-d l'aya bac ad tettḥuǧǧuḍ ar lemqam n Ibrahim, ɣer Mekka. D aya ttɛemt lɛibad yakan hedren deg Lquran. Ayeṭṭuf, ayeṭṭuf ihder deg Lquran. Ayeṭṭuf. D wakini yiwen ma yezmer ad d-yawi tinna. Cciṭan ihder deg Lquran. Tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt i umeslay i d-tenniḍ, tanemmirt. Ṣaḥit. Maziɣ, azul i keččini. Azul fell-awen, azul Solitaire, inebgawen-inek yellan deg lgast, les auditeurs akk i d-isellen, mreḥba yes-wen. Bon, uliɣ-d kan akka rapidement, bɣiɣ ad répondiɣ rapidement kan, peut-être ad ǧǧeɣ peut-être la place i watmaten bɣan ad d-yalin. C'est que atmaten-nneɣ les musulmans tura ttasistin déjà avant ad bduɣ awal, bɣiɣ ad commenciɣ qbel, parce que xaṭer l'aya-agi-na, il faut que vous sachiez une chose, les musulmans, c'est que l'aya-agi-na, akk Leqran en général, yettwakteb à partir n lmeɛrakat n Lyamama, contre yiwet lqabila, qqaren-as Bani Ḥunayfa i s-qqaren, maɛarik ridda i yexdem Abu Bakr Ṣeddiq, parce que asmi yella Rrasul Muḥemmed en vie, ulac Leqran imar-nni. Donc, almi d asmi yemmut, kumasin xeddmen ḥurub ridda, d ulamek i s-yenna Ɛumar bnu Lxeṭṭab, yenna-yas i Abi Bakr Ṣeddiq, yenna-yas ilaq ad tketbeḍ Lquran. Donc, à partir de là, i kumasin ketben Lquran. Donc, gma-tneɣ Pirate, i d-sliɣ seg lina, iqqar-d belli tagi d ddalil n nnubuwa, mačči d ddalil n nnubuwa, xaṭer nekki d lukan d ddalil n nnubuwa, tout simplement, lukan i tettwakteb deg lweqt-nni kan. Mi kɛad ur tettwakteb ara, tettwakteb plusieurs années plus tard, donc il y a plus ddalil n nnubuwa deg ccɣel-agi-na. Parce que asma ad d-tiniḍ lḥaǧa teḍra déjà deffir-k, tu n'as rien fait en fait. Lukan ad d-tiniḍ lḥaǧa teḍra, teqqim peut-être. Mais almi i yemmut Muḥemmed, iɛedda lḥal, d ulamek i ikellef Zayd ben Thabit, ijmeɛ-d Lquran. Tagi c'est un point. Pour aller rapidement, kan ad ǧǧeɣ awal. Donc Leqran yettwakteb après ccɣel-agi, après, c'est après, mačči avant. Parce que xaṭer nekki d-iqqar-ak acimi lukan iktub, lukan i d-yenna la ilaha illallah, ad iruḥ akk lislam, ad yeddrem, ur ɣ-d-ittaweḍ ara ass-agi. Lukan i d-yenna la ilaha illallah, ur tettwakteb ara surat Lmasad. Je ne sais pas si j'étais clair ou pas. Lukan i d-yenna icehhed Abu Lahab, ur ttarun ara tasurt-agi-na. Tagi, c'est un point. Un, le premier point i bɣiɣ ad d-iniɣ. Le deuxième point i bɣiɣ ad d-iniɣ, c'est que asni, c'est-à-dire, amek i s-qqaren, Abu Lahab d mmi-s ɛemmi-s n Rrasul, en même temps d aḍeggal-is. Arraw-is uɣen yessi-s n Muḥemmed, Ruqayya d Umm Kalthum. Mais akken i d-yenna, c'est-à-dire, gma-tneɣ, seg yenna sliɣ-as-d gma-tneɣ Agawa, yenna-t-id akka-gina, c'est-à-dire, deg wawal-is, c'est-à-dire, almi d-yusa lislam, d ulamek après i tkumasi teɛdewt. Umbeɛd akid tkumasi teɛdewt, d ulamek après i s-bran i yessi-s-agi n Rrasul. I bran-as i Ruqayya d Umm Kalthum. Lecɣal-agi mačči nekk i ten-id-yennan. Lecɣal-agi, lukan ad truḥem ar yiwet tektabt qqaren-as Ansab al-Acraf, ṣṣefḥa 401, ad tafeḍ yenna-d belli Ɛutba neɣ Ɛutayba ben Abi Lahab ben Ɛebd Lmuṭṭalib, sɛiɣ cwiṭ n le son, ur ẓriɣ ara ma d cabine neɣ solitaire. Ça dérange cwiṭ, maɛic ad tkupim lmayk-nwen. Donc, nniɣ-d, yiwen n lkitab qqaren-as Ansab al-Acraf, yenna-d belli yezweǧ, تزوج عتيبة بن أبي لهب بن عبد المطلب، فلما نزلت الآية تبت يدا أبي لهب، mbeɛd akid قالت أمه أم جميل بنت حرب بنت أمية حمالة الحطب. Tin mu qqaren akken حمالة الحطب، محمد قد هجانا. Ccɣel atan yewwet-d fell-aneɣ Muḥemmed. وعزمت على ابنها عتبة أن يطلق رقية رضي الله عنها، وعزم عليه أبوه أيضا أن يطلقها ففعل. Ccɣel-agi ad tafem deg Ansab al-Acraf, ad tafeḍ yenna-t-id Ibn Saɛd deg Ṭabaqat al-Kubra, deg ṣṣefḥa 29, yenna-t-id Ṣilat Tarix Ṭabari deg ṣṣefḥa 595, yenna-t-id Ibn Ɛasakir deg Tarix Dimacq, lǧuz 3, 151, yenna-t-id Ibn Ḥabban deg Sira Nabawiya wa Axbar al-Xulafa deg lǧuz al-awwal, ṣṣefḥa 71. Donc, à partir n wasmi i d-inzel Lquran, ikumaṣi, tenzel-d laya-agi-na, tkumaṣi teɛdewt. C'est-à-dire, à partir de là, tkumaṣi teɛdewt. Le troisième point essentiel i bɣiɣ ad d-iniɣ, pour aller, nniɣ-d rapidement kan, ur bɣiɣ ara ad développer chaque point, nniɣ-d kan akka رؤوس الأقلام. Atmaten-nneɣ i yellan dagi, كان يؤذي محمد، كان يؤذي محمد. Atmaten-nneɣ ur ẓrin ara, neɣ atmaten-nneɣ ur yessinen ara mliḥ tadyanit, ad tt-nwun d ṣṣeḥ. Or que Agawa nekk sliɣ-as, je suis témoin, dagi lliɣ. Mačči aṭas ayagi d-kecmeɣ, peut-être une quinzaine de, neɣ une vingtaine de minutes, mi dagi lliɣ sliɣ-d mi d-yeɣra Ugawa, yenna-d belli كان يؤذي. Donc, ineslem i s-d-yenna ur d-tenniḍ ara, yeskaddeb. Nekk j'étais témoin. Sliɣ-as-d, même gma-tneɣ i yellan sufella, ur cfiɣ ara isem-is, ur cfiɣ ara, wala ma cfiɣ isem-is, d ineslem, yenna-d ur d-yenni wara, sfaydeɣ-d deg wayen i d-yenna ineslem, mačči deg wayen i d-yenna Ugawa. Ayen i d-yenna Ugawa d ayen i d-yenna ineslem, c'est pratiquement la même chose. Yiwen kan yenna-t-id s teqbaylit, yiwen yenna-t-id s taɛrabt. Y a pas de différence. C'est que netta kan gma-tneɣ yebɣa ad imal ar gma-s ineslem, tout simplement. Mais sinon, le contenu, c'est le même. Le point i bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini, كان يؤذي النبي, ay atmaten, asma teslem awal-agi-na. كان يؤذي النبي صلى الله عليه وسلم. Ilaq ad teẓrem ay atmaten belli kḥan si tefhem belli yettedda tareggaɣt ɣur-s, neɣ yetɛedday f la famille-ines, neɣ yettesbi tilawin n Muḥemmed. Non, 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 mačči d annect-agi. Ad wen-d-fkeɣ ddalil i yellan deg Lbuxari, ass-nni i iceggeɛ Muḥemmed, iceggeɛ, c'est-à-dire ad d-iniɣ akkagi, neɣ ṣaɛalik, neɣ ad d-iniɣ les voyous n Daglas, iceggeɛ ad nɣen yiwen qqaren-as Kaɛb al-Acraf. Ini-as: من لنا من كعب الأشرف؟ إنه كان يؤذي الله ورسوله. إنه كان يؤذي الله ورسوله. Nekkni akken i tɛelmem belli Kaɛb al-Acraf d ayahudi min Bani Nadir, d acu i ixeddem? Ur ixeddem ara les publications sur Facebook neɣ la TikTok i ihedder f Rrasul, neɣ non. Ixeddem ccɛer s uqemmuc-is. Ixeddem ccɛer, igad i yellan zdat-s sellen-as-d. C'est tout. D wagi mu qqaren كان يؤذي. C'est-à-dire ihedder-d awal, ur yumin ara s rrisala-ines tout court, tout simplement. Ur yumin ara s rrisala-ines, donc il l'a classé comme يؤذي الله ورسوله. Donc la même chose pour Abu Lahab. Abu Lahab daɣen akid, كان يؤذي الله ورسوله, tout simplement, ur yumin ara. Parce que xaṭer akid Muḥemmed akken i d-yenna Lqur'an, ur d-yenzil ḥetta muɛǧiza akken ad yamen. Donc à partir de là, ur yumin ara. Mbeɛd akid lmufassirin nnan-d belli كان يؤذي الله ورسوله, neɣ كان يؤذي محمد. Netta la يؤذيه ay atmaten. Tout simplement, ur yumin ara s-is. Asmi yexdem ddeɛwa n Muḥemmed, illan yeqqar-d Abu Lahab belli yettruḥu ar kra n lɛibad, yeqqar-asen gma yeskiddib. Ata wawal-iw ar taggara, tanemmirt-nwen ay atmaten. Ma yekfer. Maziɣ, tanemmirt i keččini, d tidet i d-tennam. Même ayen i d-tenniḍ ɣef umexluq-nni yellan iwsawen, juste yebɣa kan ad yemmal ɣer gma-s ineslem, yerna s taɛrabt, nekkini cukkeɣ axir s teqbaylit, akken i s-t-id-yenna d tutlayt-is, akken i t-id-yenna Ugawa, i yettwafham axir. Netta yebɣa ad imal ɣer ineslem d gma-s d ay yellan. Ouais, yebɣa ad s-yefk afud i dadda-s, xas ulac d acu i izaden ineqqes i d-yerna ɣef wayen i d-yenna Ugawa. Oui, tanemmirt i keččini. Nur Afrika, ma ala kra d-ternuḍ? Akka, ma ur fkiɣ-as-t i Ugawa, rniɣ-as-t i Ugawa akked Maziɣ. Ihi igerrez. Ma aql-i ḥefḍeɣ, ad ḥefḍeɣ. Ihi igerrez. Atmaten, ur nettɛeṭṭil ara aṭas deg wawal. Ilaq fell useksut. Ma yella wacu ad d-ternuḍ, i wakken ad nefk akk, ad nezzi akk awal, ad sen-nefk akk awal-nsen. Nekk bɣiɣ kan ad d-iniɣ taqsiṭ-agi n Abu Lahab. Bɣiɣ ad d-iniɣ, lukan i yestaslem Abu Lahab, amek ara s-xedmen i tṣuret-agi? Ad tt-sserɣen, neɣ ad tt-yaru tira Rebbi, neɣ ad iḍleb ssmaḥ, neɣ ad d-yini ɣelḍeɣ, neɣ d acu i bɣiɣ ad ẓreɣ. Sɛan tiririt ɣef usteqsi-agi-inek, ay qfel useksut. Ad ak-inin, aniɣ d Leqran i d-yennan, ma ttun laya ad d-awin tayeḍ, ma txuṣ ad d-awin yiwet, ma ttun, ad ak-d-ssufɣen tiririt-agi. Belli yettwabder-d di Leqran, yenna-d Allah, ma yella kra ixuṣṣen, ma yella kra nettu, ad t-id-nawi d amaynut. Kkseɣ-ak ugur. Donc, d acu i yettmuɣuleɣ nekkini? Tsemma, c'est bon, d ayen rregmat, yergem-it-id, après, ma yesteɣfar, est-ce que Rebbi-agi ur yesɛi ara ssmaḥ, ur k-ttsemmiḥeɣ ara, ma yesmeḥ-as, amek ara s-ixdem i tṣuret-agi ubaxix-agi i s-d-iceggeɛ? Aniɣ akken d akken teẓriḍ, yella nnasex akked lmensux, neɣ tettuḍ? Donc, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, wigani d problème, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Aql-aɣ ad ten-nettwali di tmetti, aql-aɣ nesɛa-ten deg yixxamen-nneɣ, aql-aɣ ihwa-yasen kan ad tt-syin ad ttcebbiḥen. De toute façon, nekker-d akk nnumen, à la fin du compte, nufa-d c'est du blabla, d acu yella wa yeṭṭes, wa yuki isellek aqerru-s. D ayagi kan ad d-iniɣ. Tanemmirt i kečč. Je pense, tella yiwet lḥaǧa kan, dqiqa kan, ɣef amek i ttwaliɣ nekkini, je pense, isem-agi Muḥemmed, mačči d isem i d-yewwi si tɛebbuḍt n yemma-s. Je pense, après 40 ans i yesɛa isem-agi Muḥemmed. Donc, isem-agi, d netta i t-ifkan i yiman-is. Isem-agi, ansi t-id-ikkes Muḥemmed, ikkes-it-id si lḥemd. Aṭas ur neẓri ara isem-agi Muḥemmed, ur ili ara d isem-is de naissance. Aṭas ur neẓri ara ccɣel-agi. Mais ccɣel-agi, ur heddren ara fell-as. Nekkini ɣelliɣ-d aṭas, aṭas akk mi d-ɣelliɣ, ur ẓerren ara aṭas i yi-d-iqqaren akken i d-ilul. Lmuhim, awal-iw ar da, ad wen-d-nini iḍ ameggaz. Oui, tanemmirt i keččini. Iḍ ameggaz, gma-tneɣ. La Kabylie. Azul. Azul fell-awen, tanemmirt imi i d-tefka wawal. Nekkini ketbeɣ-awen-d les commentaires, nniɣ-awen, nekkini ddyanat d abernus yeẓḍan s yesɣaren, s yeɣrisen n lekteb. Abernus yeẓḍan s yeɣrisen n lekteb. Anadin akk tmusni, anadin akk lɛebd d tmesxir. Ad t-id-ɛawdeɣ. La religion, c'est un tissu fait aux fibres de mensonges, contradictoire à toute logique scientifique. Et la religion, c'est l'opium du peuple. Efk-as i ccɛeb, efk-as la religion, rnu-yas ccrab, la drogue, le football, ad yeṭṭes 24 saɛa ɣef imeẓẓuɣen-is. Nekk di lḥayat-iw merra, kkreɣ d amɣar, ulac la religion i ur d-ɛeddaɣ ara, ur bɣiɣ ara ad tt-ḥefḍeɣ. Ufiɣ-d taggara, d lxerṭi merra akk. D acu i yellan? Yella, nekkini, je suis pas athée. Non. Je suis agnostique. Ttamneɣ s ḥaǧa, mais ur ẓriɣ ara d acu-tt. Mais mačči d ddin-agi, mačči d Allah-agi i nettimen, mačči d God-agi, les chrétiens, mačči d Shiva-agi les hindous, mačči d Bouddha-agi les bouddhistes. Wagi tella lḥaǧa-w gar-as d yidem-iw. Ur ḥwaǧeɣ ara Ṛebb n ddyanat belli ad heddreɣ ṣṣeḥ. Ur ttakreɣ ara, ad ḥemmleɣ mon prochain, ad tt-iḥann deg wul-iw. Ur ḥwaǧeɣ ara akk ddyanat. D acu ɣef akka nekk ad ttruḥuɣ ad kkateɣ aqerruy-iw xemsa lqaɛa, lqaɛa, ṭṭfeɣ la yiwet la douche ṣṣbeḥ, s ṛṛay, acu ɣef ara ssirideɣ xemsa iberdan deg wass. Ad uɣaleɣ maniaco-dépressif, neɣ ad uɣaleɣ, neɣ ad truḥeḍ ɣer winat, les bouddhistes. Ad ak-yeqqim ɣef uṛuci, ad ikkerwaẓi iḍarren-is, ad iqqar zen, ad iruḥ, ad yeqqim akken 4 ayyam. Acu ad tesfaydeḍ, ad nruḥ nekk 4 ayyam-nni. Truḥeḍ ɣer les hindous, les hindous, ad tawḍeḍ, nutni mmuten di yaẓ, ad tawḍeḍ ar zdat les temples-nsen, lɛebd ilḥan nekkini, lɛebd ivoyagin. Ad tawḍeḍ zdat les temples-nsen, ad tafeḍ lfakya, la mangue, l'ananas, la banane, les litchis, ddeɛwa, les plats de fruits, lɛibad mmuten di yaẓ. Xedmeɣ akkagi mi serseɣ sac à dos-inu, mi d-refdeɣ yiwen uḍellaɛ, ad d-ruḥeɣ snat tlata les rues à côté, ad fkeɣ i lɣaci. Armi fukkeɣ akk lfakya-nni, armi fukkeɣ akk lfakya-nni, iruḥ-d yiwen ɣur-i, tugadeḍ ara, xaṭer nutni di ddyanat-nsen d iḥram ad izɛef yiwen fell-ak, neɣ ad k-id-iwet, neɣ d iḥram. Iruḥ-d kan ɣur-i, yenna-d, tugadeḍ ara, nniɣ-as, tmam tifunasin-agi, aql-at tezyum, ad teččem aksum ɣef yiman-nwen. Dɣa am akken-nni, ẓriɣ, yeɛni, ḍurreɣ-t imazen akka, am akka yettru. Yettru, ǧǧiɣ-t iruḥ, nniɣ-as, ṭaḥ-as. Inselmen akka i sen-xeddmeɣ, ma ṭṭfeɣ, ma qqimeɣ akked yiwen inselm, awi-d aya, ad neqqim ad nqeṣṣer, awi-d akka, awi-d ar dagi, Allah, ma terriḍ-iyi d inselm, ad ak-fkeɣ 10 000 euros. Yeɛni, ad tɣimeḍ. Tanemmirt i keččini. Tanemmirt a Yusef, tanemmirt. Voilà. Agawa, ma yella wacu ad d-ternuḍ? Acu ara d-nernu, tamacahut n Lababi, atan nefra-tt limer d lebɣi. Am akken d-yexdem l'analyse Maziɣ Aksil, d ayen akken i d-nniɣ s teqbaylit, d ayen akken i d-yettwabdaren, i d-nbedder di slidat-nneɣ ɣef Abu Lahab d wayen i t-icerken akked Muḥemmed, iruḥ-d Pirate yeḥka-yaɣ-t-id, yeɣra-t-id s taɛrabt, iwala-yas Rebbi yella kra yexdem. Ur tesɛiḍ acu d-tewwiḍ d amaynut a Pirate, ttxil-k. Ad ssutureɣ deg-k ad tesxedmeḍ cwiṭ allaɣ-ik. Mačči d lqira'a, mačči d nnaql qabel lɛaql. D lɛaql umbeɛd nnaql. Ay Agawa, maɛlic, ad ak-d-nsel, ad ak-d-nsel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Imi d-tudreḍ yiwen wawal, bon, ma tɣelṭeḍ, ini-d ɣelṭeɣ, normal. Imi d-tenniḍ, inna-yas, ad inger wagla-k, ad iqucc wagla-k. Anda i d-teɣriḍ annect-a? Di tsuret-nni, surat Lmasad, dinna i yura. Ulac, ulac annect-a ay Agawa. Inna-yas, s teqbaylit, amek ara d-tiniḍ s teqbaylit tabban laka? Atta fell-ak. Non, tabban laka, inna-yas خسرت وخابت وضل عمله وسعيه. Annect-a ihedder f laxert. Ad ixser deg laxert. D tiselqbatin neɣ mačči d tiselqbatin? وقد تب أي تحقق خسارته وهلاكه. D ay ihedder-ay-d f laxert, ur d-ihedder akk ayen yeɛnan deg ddunit. Ma yella, sel-iyi-d ay Agawa, sel-iyi-d. D taselquft neɣ mačči d taselquft s teqbaylit? D taselquft neɣ mačči d taselquft? Asma k-d-yini Rebbi ay Agawa, as-yini lɛebd wa yini خسرت, nekkni a Pirate, nekkni d annect-agi ak-qqareɣ. Nekkni ad t-nettwali d rregmat, d aqejjem, d tiselqbatin. Siwa keččini dagi akked wigad i k-yecban inselmen i t-yettwalin belli mačči d rregmat. Acu ma ad awen-d-nger asteqsi, d rregmat neɣ mačči d rregmat, ur d-terrim ara tiririt. Mačči d rregmat, nniɣ-ak nekki mačči d rregmat. Rriɣ-ak-d tiririt, neɣra-d aberkan s uf ucebḥan, tella yiwet n temsalt nniḍen daɣen-nni, ini-d ɣelṭeɣ normal, yezmer ad tɣelṭeḍ. Imi s-tenniḍ ad iqucc wagla-k, dderya-k ayen i tesɛiḍ. Dayi pourtant ɣriɣ-ak-d, inna-yas Aba Lahab, d acu i d-inna Aba Lahab? إذا كان ما يقول ابن أخي حقا. Inna-yas ma d ṣṣeḥ ayen i d-iqqar mmi-s n gma, tella laxert, tella ǧahennama. D acu i s-inna ay Agawa? فإني أفتدي نفسي يوم القيامة من العذاب. Inna-yas ad d-fduɣ iman-iw. Ihedder f yawm lqiyama. A Pirate, asmi s-yenna awal-agi, tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ asbab n nnuzul? Rǧi-k. Asmi s-yenna awal-agi. Ala, ala, sulfet-iyi. Rǧi-k d ameqqran. Sulfet-iyi, sulfet-iyi, sulfet-iyi ad d-iniɣ awal, mbeɛd ad ḥebseɣ amikru ma tebɣam akk. Rǧi-k d ameqqran, Solitaire. Argaz-agi yebɣa ad d-yini awal d amecṭuḥ rapidement, mačči d aɣbel, ulac aɣilif. Yeɛni Rebbi anda ttruḥun lḥaǧ ad kkaten cciṭan s yidɣaɣen, idɣaɣen-nni ad ten-id-récupéren, ad uɣalen ad ten-zzenzen. Mačči d cciṭan i kkaten dinna, mačči d cciṭan, d kečč kan i ifehmen akka. Rǧi-d ameqqran. Ini-d kan idɣaɣen-nni sani ttruḥun, amek i d-ttuɣalen, amek i ttnuzun. D wayen i Tanemmirt. Rǧi-d kan ameqqran a Solitaire, ad nemsefham yiwet lḥaǧa ass-agi. J'aimerais bien ad nemsefham. Kan ameslay akka, akken axaṭer Agawa akked ineslem mazal taqsiṭ-nsen tḍul. Lliɣ-d kan ad s-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ i Ugawa tṣubba. Awal ɣur-k. Azul fell-awen, azul ay Agawa. Azul a Sufyan, ansuf yes-k. Azul. Anaɣ-ak ay Agawa, yiwwas yiwen n sselṭan iruḥ ar tessirt. Anda ẓẓaden nneɛma. Yufan iɣuraf-nni idewwer-iten weɣyul. Umamṭu aɣyul-nni rqen-as tanaqust. Umbeɛd sselṭan isteqsa bu tessirt-nni, ini-as: "A weddi, acimi s-tarqeḍ tanaqust i weɣyul-agi?" Ini-as: "A weddi, rqeɣ-as tanaqust akken ma teḥbes tnaqust, ad s-faqeɣ belli aɣyul yeḥbes." Yuɣal ini-as sselṭan, ini-as: "Izmer ad iḥbes weɣyul?" Ini-as: "Ad yekkat aqerru-s ar ẓelmeḍ akked yeffus, ad tekkat tnaqust, ad tǧeɛleḍ keččini ad dewwren iɣuraf." Acu i d as-yenna bu tessirt-nni i sselṭan? Ini-as: "A wi d as-ifken lmux-ik i uqerru n weɣyul ad yettxemmim am keččini." Ǧǧiɣ-ak lehna, tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Sufyan, tanemmirt a gma. A Pirate, ini-aɣ-d أين تذهب الشمس عندما تغرب, a Pirate, ini-aɣ-d. Ssarameɣ, tura ma yella ad ɛeddiɣ ad d-ssiwleɣ akka win ad d-yalin. Maɛlic ad kemmleɣ. Ssarameɣ ay Agawa, ass-agi ad tt-nefru une fois pour toutes. Ma yella ur tefhimeḍ ara ad k-d-sfehmeɣ, pas de problème. Taqsiṭ-agi mi s-yenna Rebbi: تبت يدا أبي لهب, yeɛni خسرت, ihedder-d f yawm lqiyama. Yeɛni خسرت وخابت وضل عمله وسعيه. أي وتب، أي وقد تب تحقق خسارته وهلاكه. Ihedder-d f yawm lqiyama. D acu-tt la preuve a Pirate yawm lqiyama? أين يوم القيامة هنا يا Pirate؟ أين يوم القيامة؟ A Solitaire. أين يوم القيامة؟ A Solitaire, d acu i d waya? أين يوم القيامة؟ Maɛlic, ad teǧǧeḍ ad nkemmel. روح تفضل. Anef-as Pseudo RMS ad ikemmel, ttxil-k. Tanemmirt. Wa k-d-iniɣ a Solitaire, ur d-ǧawabeɣ i ḥedd dayi. Allah, aql-aɣ nehder nekk d Ugawa, ur ḥwajeɣ ara akk yiwen ad yi-d-ifk aseqsi. D'accord? Nemsefham. Ulac uɣilif, ulac wakken. Mi ara d-awḍen ugar-nsen ad d-mmeslayen, d azref-nsen. Akka? Ad d-mmeslayen ayen i sen-iɛejben, je suis pas obligé ad sen-d-répondiɣ. Tefra? Voilà, ulac ur répondi. Ala, d azref-iw. Nniɣ-ak ay Agawa ad tt-nefru, ad tt-nefru ass-a une fois pour toutes. Parce que tfehmeḍ faux ay Agawa, ayen i tfehmeḍ akk i tiɣleḍ. La preuve, imi s-yenna تبت يدا أبي لهب, ihedder-d f lxaṣara-ines yawm lqiyama, خسرت وخابت وضل عمله وسعيه. Dayi وتب تحقق خسارته وهلاكه. Umbeɛd, d acu i d la preuve nniḍen daɣen, imi teqqareḍ kečči ad quccen dderya-s d wagla-s d wayen yesɛa? Non, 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 mačči f annect-a i d-ihedder. Ihedder-d dayi asbab n nnuzul. Sel-d ay Agawa, ad teẓreḍ asbab n nnuzul. وذكر عن ابن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما دعا قومه إلى الإيمان, ami d-idɛa lqawm-is ɣer liman, قال أبو لهب. D acu i d-yenna Abu Lahab dayi? إذا كان ما يقول ابن أخي حقا, ma yella mmi-s n yemma ayen i d-yenna d ṣṣeḥ, فإني أفتدي نفسي يوم القيامة من العذاب. Ad fduɣ iman-iw yawm lqiyama deg lɛadab. S wacu? بمالي وولدي, s idrimen-iw d dderya-w, d wayen i sɛiɣ. Dayi d la réponse, فأنزل الله ما أغنى عنه ماله وما كسب. Ur t-nfiɛen idrimen-is, ur t-nfiɛen idrimen-is, ur t-nfiɛ ayen i yesɛa, ur t-nfiɛen dderya-s. D ta i d lmeɛna-s ay Agawa. Tɣelṭeḍ, maɛlic, lɛibad ɣelṭen, ur ssefham ara lɣaci akken i tebɣiḍ kečči neɣ akken i tfehmeḍ kečči, parce que c'est tout à fait le contraire akken i tfehmeḍ kečči. Aql-in ɣɣareɣ-awen deg Ibn Kathir ay atmaten. Widak i d-ileḥqen tura, aql-in ɣɣareɣ deg Ibn Kathir. Tanemmirt-nwen, d annect-agi i bɣiɣ ad d-iniɣ a Solitaire. Sɛiɣ aseqsi i Ugawa nekkini. Yella kra i d-yewwi d amaynut ɣef wayen i d-yettwabdaren? Ma yella d kunwi ay d inagan, d kunwi ay d inagan, ma yella kra i d-yewwi d amaynut ɣef wayen i d-nbedder nekkni. D kunwi ay d inagan, rret-as-d tiririt ttxil-wat. Ma yella kra i d-yewwi d amaynut, ma yella ur yeẓri ara, ttxil-wat, fket afud i yiman-nwen, sfaqet-t belli ur tesɛiḍ acu i d-yewwi d amaynut. D ayagi i nettmeslay si ṣṣbeḥ. D ayagi i d-neqqar, d ayagi i d-teɣriḍ, ay d-neqqar. Umbeɛd nekkini nniɣ-d quccen, ma tebɣiḍ ad beddleɣ awal-nni, ad kkseɣ quccen-nni, ad rreɣ xeṣren ifassen n Abu Lahab. Acu ad ak-neqqar, Ṛebbi yeǧǧa lecɣal nniḍen, Ṛebbi-agi-nwen yeǧǧa lecɣal nniḍen, yelha-d d Abu Lahab i yellan d lǧahel, akked tmeṭṭut-is i yellan d lǧahila, akka i sen-isemma Muḥemmed. Lǧuhala. Ttwaregmen si sebɛa igenwan. D ayagi i d-neqqar, d ayagi i d-tenniḍ, i d-teɣriḍ s taɛrabt, i d-nenna nekkni s teqbaylit. Acu, s teqbaylit teẓẓay fell-awen, s taɛrabt tefsus fell-awen. Atan wawal ɣer-wen. Ay Agawa, sɛiɣ la question nekkini. Ad k-tt-id-steqsiɣ ma yella, maɛlic. Vas-y. Lḥadit-nni, انطلقنا أنا وصاحبي, mbeɛd raḥen yiwen ixelleṣ s wurar n ttmer, yiwen s lqamis-ines, s قطعة قماش. Anda raḥen? Ur ɛlimeɣ ara. Ruḥen ar les prostituées, ruḥen ar kra n tullas akken, ɣer yiwet akken i qqaren d Banu Ɛamer tettwassen, ruḥen stemtɛen dinna. Solitaire, ad s-d-répondiɣ i Ugawa. Yerna mni s-nina nruḥ d taṣaḥam, anwa i sen-d-ifkan l'ordre? Dqiqa kan ay D Ṛṛasul, d Ṛṛasul. D Ṛṛasul Allah i sen-yennan ruḥ ad testemtɛem dagi tullas. Solitaire, ad d-répondiɣ neɣ tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ awal i ḥedd nniḍen? Voilà, atni llan sin watmaten dagini, ilaq ad d-mmeslayen. Yella yiwen d Maziɣ, wayeḍ ad tettwaliḍ Sod. Nniɣ-ak, je suis pas obligé ad répondre i ḥedd, ḥaca Agawa dayi, ihḍer-d f kra n temsal, tura ad d-neqqel ɣer temsal-nni daɣen. Mazal, yella wacu ad d-ternuḍ? Maɛlic ad d-hedreɣ s Wala ijdiden-agi d-yulin akka. Maɛlic ad d-hedreɣ, drus kan, sin lehdur kan. Wellah, wellah, wellah. Ayen i d-yenna ineslem. Wellah ula d iw. Lukan yeɛni ad nexdmet taǧruba. Ad d-nawit lwacul ibezṭuḥen. Sana 5, sana 6, neɣ à peu près akka le CEM, ay. Nezmer ad d-nawi, ad nexdem lmélange. Ad d-ihḍer ugawa, ad d-ihḍer ineslem, ad d-nessker les élèves-nni. Wellah, wellah, ad d-nini belli ad d-nessker les élèves-nni, ayen i d-yenna ineslem, alma fehmen-tt, c'est clair, yyaw ad tt-nxedmet, ma yella nezmer ad tt-nxedmet, nekk ad d-iweffren akk les moyens, ad d-ihḍer ugawa almi ifuk, ad d-nexdem i les élèves-nni, xaṭer i wacu? Nekkni a ǧamaɛat lxir, nekkni ilaq-aɣ ttaǧruba, ur ẓriɣ amek ad wen-tt-id-iniɣ s trumit, ttaǧruba. D ṣṣeḥ. Aqcic n sana ula, sana tanya, ɣas ad d-ihḍer ineslem, ad d-ikker, ad sen-npozi les questions, ilaq ad yili lɛebd illan, yesɛan lmux, d acu i d-tfehmeḍ da, d acu i d-tfehmeḍ da, ad teẓreḍ belli agawa, amek ara k-d-sfehmeɣ akkenni, ur ẓriɣ ara est-ce que yesɛa lmux. Aql-i nekk ur sɛiɣ ara niveau bac ad k-d-hedreɣ. I tura tebɣiḍ ad k-ṭṭeyḥeɣ, neɣ acu tebɣiḍ ad xedmeɣ akked, tebɣiḍ ad k-ṭṭeyḥeɣ? Ur ṭṭeyḥ. Wa, d tidet i d-yenna, lukan ad d-yawi agrud ur k-ifehhem ara agawa, yezmer ad d-nawi igerdan, ayen i d-yenna ineslem d wayen i d-yenna ad fehmen igerdan. Wali, ad tṣeggmeḍ iles-ik, ad tṣeggmeḍ iles-ik, ad tissineḍ d acu ad tettmeslayeḍ, neɣ tura ad d-sekreɣ ameɛruq n ddin n Ṛebbi-k. Calme, calme, kečč ur ttaḍsa ara, ur ttaḍsa ara. Yesɛa lḥeqq. Wa pirate, wa pirate. Ma yella tečča-k-id txuziḍt-ik, tzemreḍ ad tṣubbeḍ. Ur nmeslayeɣ ara akked-k, zzem imi-k. Nekk ad k-huddeɣ s les textes ara k-huddeɣ, nekk ur k-ṭṭeyyiḥeɣ walu. Aql-aɣ nehder. Zzem imi-k, zzem imi-k, zzem imi-k, mačči akked-k ad ttmeslayeɣ, ok? Ok, ṣaḥ. Voilà, ula d keččini nniɣ-ak-d, ma yella d taxuziḍt-ik i k-id-yeččan, kmez-itt kan weḥd-k, susem, axaṭer mačči akked-k ad ttmeslayeɣ. Dagi i yebda leqder. Ad k-fiqen lɛibad ur k-tesɛiḍ ara les arguments, tɛelmeḍ, imi teṭṭeyyiḥeḍ akka. Dayen, nenna-d pirate, nenna-d pirate, nɛawed. Tura ad d-nini, tura. Nniɣ-ak-d akkagi, c'est pour te cadrer, twalaḍ amek? Sɛedda awal, sɛedda awal. Sya d asawen, ma yili mačči d kečč i terna, i yeɛna wawal, ad tissineḍ amek ad tessusumeḍ. D ayagi. Très bien. Ilaq ad tissineḍ ad tɣelqeḍ lmak-ik ay ineslem. I wakken ur k-id-ittaweḍ ara wayen ixeṣren. Très bien. Ma tɣelqeḍ lmak-inek, ini-as win izemmen imi-s, ur t-keččmen ara yizan. Wagi tura ayen i d-yenna, nekkini wafqeɣ-t, mi ara d-yawi yiwen ugrud am netta, akka i k-yenna sixième année d akessar, yezmer ad yewhem deg wayen ihedder ugawa. Mi ara truḥeḍ ar niveau si bac d asawen, ad yefhem mliḥ agawa d acu la ihedder. Oui, je suis d'accord avec toi, ayen i d-tenniḍ swaswa deg umkan-is. Fkiɣ-ak lḥeqq. Ṣud, acu tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ? Azul fell-awen. Déjà, azul fell-awen. U déjà, en fait, ma yella ad twaliḍ ayen akken la d-yeqqar pirate, la moitié n wayen i la d-yeqqar, c'est, yettawi-t-id si lǧib-is. U netta mačči d lmujtahid, tsemma il n'a pas la compétence akken ad d-ihder akkagi. Mais ce qui m'intéresse nekkini, c'est pas les arguments basés sur le pathos, ma ɣef les sentiments. D ṣṣeḥ belli Ṛebbi-agi-ines, la divinité-agi-ines, elle se rabaisse à lɛebd. Solitaire, nekk ssarameɣ daɣen ur ihedder ara fell-i, ah. Ma maɛlic. Ruḥ kan tura. Ssarameɣ ur ihedder ara fell-i. Ruḥ di leɛnaya-k, tura susem di leɛnaya-k. Maɛlic, wacu ad d-ihder? Wacu ad d-ihder? Ok. Ulac akk win ad d-ihder. Aga ur teǧǧiḍ ara baba-s winna, nekk daɣen wayi ad ihder ayen i s-iɛejben, d acu i d-yettader ara, ur ihedder ara fell-i. Susem tura dayen, c'est bon. Merci. La divinité-agi des musulmans, ça rabaisse envers un humain simple comme Aba Lahab, wa s-tini تبت يده. Non, elle se rabaisse à Al-Walid ibn al-Mughira, s-tini عتل بعد ذلك زنيم. Mais ça, c'est des arguments de pathos, ok. Nekkini, je vais attaquer le logos, la logique. Allah, ok, le créateur de l'univers qui est censé yessen kullec, ad k-iqqar ya weddi les géants existent. Par exemple, di surat Al-Maïda, verset 22, ad k-iqqar belli Musa yessi ad yekcem أرض إسرائيل, u yufa dinna des géants. قوم جبارين, ou par exemple, Ṭabari, ad k-yini belli les 12 patriarches d'Israël, yerra-ten ar daxel lǧib-is. Mais c'est un géant. Neɣ ma ulac nesɛa ḥadit de Buxari neɣ Muslim i k-iqqaren, خلق الله آدم على صورته وكان فيه 60 ذراع. 60 ذراع, c'est 30 mètres. Neɣ ma ulac nesɛa aussi surat Lfajr, verset 6, anda i k-iqqar: ألم تر ربك ماذا فعل بعاد. Mais, aytmaten, il faut qu'on se remette dans le contexte. Il faut savoir belli que la science interdit catégoriquement l'existence d'humanoïdes géants. C'est impossible. Lɛibad ad ilin c'est des géants. Parce que le squelette-nsen ur yettaṭṭaf ara, le système respiratoire-nsen ur yettaṭṭaf ara, le système cardiovasculaire ulac acu yeṭṭfen, le système thermique-nsen ur yettaṭṭaf ara, c'est impossible. Des humanoïdes géants, c'est impossible ad existin. Et de là, en utilisant une logique simple, comme le rasoir d'Occam, principe de parcimonie, neɣ ce qu'on appelle aussi le raisonnement bayésien, ad nfaq belli qu'en fait, Allah-agi d aɛrab n lqern wis sebɛa n ṣṣeḥra. Kif kif lukan ad nmuqel le problème n l'héritage i yellan di surat Nisa 11-12, kif kif lukan ad nwali أين تغرب الشمس, kif kif, c'est exactement ayen ad yini waɛrab n lqern wis sebɛa. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen, et je tiens aussi à remercier Agawa. Vraiment, il m'a énormément inspiré. C'est un énorme honneur ad d-aliɣ ɣur-k, Agawa. Tanemmirt-nwen. Ad k-iḥemmel wayen yelhan, ad d-yesteqsi fell-ak. Tanemmirt, ttekleɣ fell-ak, am akken ttekleɣ ɣef Maziɣ. Ṣaḥit. Tanemmirt a gma, tanemmirt. Ara c-yeɣren. Maziɣ, yella wacu ad d-ternuḍ? Tanemmirt a Agawa. Tanemmirt a Solitaire. Bon, c'est-à-dire, nekkini, bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen wawal kan, peut-être ad ṣubbeɣ, ma yella wi yebɣan ad d-yalin. Même gma-tneɣ ineslem yebɣa peut-être ad ihḍer kan, gma-tneɣ Agawa, donc y a pas de souci. Uqbel kan, bɣiɣ ad s-d-hedreɣ i ineslem, yeɛni hors sujet, ussan-agi lliɣ-d ɣur-k ineslem, umbeɛd ur ẓriɣ acu i yeḍran, ur d-tesleḍ ara. Umbeɛd après tekcem-iyi-d l'appel, ffɣeɣ, donc ur ẓriɣ ara mbeɛd, ur ẓriɣ ara est-ce que telliḍ deg live-nni neɣ ulac-ik neɣ wagi, yeɛni en dehors. Ulac ya Maziɣ, bujiɣ, umbeɛd imi d-qqleɣ ufiɣ-k-id ulac-ik. Enfin, tekcem-iyi-d l'appel, bɣiɣ ad k-steqsiɣ, yeɛni, f un sujet nniḍen kan. Umbeɛd, comme dayen, j'ai pas eu le temps ad d-uɣaleɣ, xlaṣ, nɛegd une autre fois, ncallah, xlaṣ. Bref, donc, d acu bɣiɣ ad d-rnuɣ, sujet, enfin, yeɛni, comme deg laya-agi kan i tellam, nekk ur bɣiɣ ara ad wen-d-ssufɣeɣ mliḥ sujet, mais c'est-à-dire, d acu kan i bɣiɣ ad d-rnuɣ kan akkagi, comme, yeɛni, akken i qqaren akkenni, lemḥa kan akkagi qasira f usujet-agi, neɣ c'est que atmaten-nneɣ aṭas ur ẓrin, parce que nekk ad wen-d-iniɣ sincèrement, nekk asmi ad wteɣ akka ɣer le fond, mačči d ayen i yezmer ad d-irépondre, mačči, c'est-à-dire, je parle pas aux musulmans, ɛamat nnas, je parle même aux savants, ur ttafen acu ad répondin, sincèrement. Parce que c'est des questions de fond. Par exemple, je donne un exemple pour être, yeɛni, plus clair. L'aya-agi-na, est-ce que tettwakteb akken i d-nniɣ belli après neɣ avant? Tettwakteb après maɛarik ridda i yexdem Abu Bakr Siddiq, mbeɛd ini-as-d Ɛumar ben Lxeṭṭab, ini-as i Abu Bakr, ini-as ruḥ ad tjemɛeḍ Lqur'an, umbeɛd ikellef Abu Bakr Siddiq, ini-as-d trois fois, d ulamek ikellef. Ikellef Zayd ibn Thabit, asmi mmuten aṭas lqurra deg lmeɛraka, deg lɣazwa, d ulamek ikellef, amek i s-qqaren, qqaren-as Zayd ibn Thabit, ikellef-it, ini-as ruḥ jmeɛ-d Lqur'an. Nekk ma question, c'est-à-dire pour ne pas développer mliḥ, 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 parce que je peux y aller développer mliḥ, mliḥ, peut-être ama dégoûter sinon lɣaci-nneɣ. C'est-à-dire, rapidement kan. Deg maɛrakat Lyamama, anda i yemmut Musaylama Lkeddab, trois fois, ini-as tikkelt, ur yuɣ ara awal, ini-as berdayen, mi tikkelt tis tlata, i yuɣ awal Abu Bakr Siddiq, yuɣ-as awal i Ɛumar ben Lxeṭṭab, ikumas après, ittejmaɛ-d Lqur'an Lkarim. Est-ce que, la question que je pose, est-ce que lukan i yeslem Abu Lahab, est-ce que l'aya-agi, surat Lmasad, ad tili deg lmaṣḥaf neɣ ur tettili wara? Neɣ ad truḥ akken i truḥent akk l'ayat, wa ccix wa ccayxa, deg lḥadit ṣaḥiḥ i tella, ayat rrajm, ayat rriḍaɛa, Sans compter tigad i yettwaketben akk deg lǧulud ruḥent, tigad i yettwaketben, c'est-à-dire, ɛla lliḥaf ruḥent, tigad i yewwin yid-sen ṣṣaḥaba deg معركة اليمامة قتل أكثر من 700 حفاظ لكتاب الله عز وجل. Wwin-tent yid-s, ruḥent layat-nni إلى الأبد. La question que je pose, وإن كان yella deg lḥadit ṣaḥiḥ belli asmi ikellef Abu Bakr Ṣṣiddiq, asmi ikellef Zayd ibn Thabit, akken i d-yenna, amek i s-qqaren, Ibn Masɛud, ini-ak ass-nni i yella uqcic-agi d amecṭuḥ, يلعب مع الغلمان, ini-ak nekki i ḥefḍeɣ بضع وسبعين سورة, i ḥefḍeɣ. Imar-nni yella Zayd ibn Thabit, yella d aqcic yettelɛab ar warrac imecṭaḥ. C'est-à-dire, d acu d lmeɛna n ccɣel-agi? Lmeɛna-s Ibn Masɛud yeḥfeḍ aṭas. Zayd imar-nni i yella d ilemẓi, ikumansi yettjemmeɛ Lqur'an, yettawi-d chaque fois, yettawi-d ccahed, akken ad s-d-gallen belli laya-agi نزلت من السماء, akken ad tt-yekteb daxel lmeṣḥaf. La question, ad d-uɣaleɣ la question ad tt-id-poser, ad wen-ǧǧeɣ awal, ad wen-d-sleɣ ukessar. La question que je pose, est-ce que lukan i yeslem Abu Lahab, est-ce que tettwakteb laya-agi deg lmeṣḥaf neɣ ur tettwakteb ara? Tanemmirt-nwen. Ǧǧiɣ-awen lehna. Tanemmirt. Tanemmirt i keččini. Ineslem, atan wawal ar ɣur-k. Rriyad d ameqqran a Solitaire, rriyad d ameqqran. D amecṭuḥ d keččini akka tura, ṣafi, d amecṭuḥ, d aɛeqqa uzemmur. Ay, agrandi de l'écran-inu, ṣaḥit. Bon, ilaq ad tt-nefru ass-agi ay Agawa, surat Lmasad. Aql-in ay atmaten widak i d-ileḥqen tura, Ibn Kathir. Aql-in deg tefsir Lqur'an Lɛaḍim n Ibn Kathir. Nekk ur d-heddreɣ ara deg lǧib-iw, fkiɣ-as ad d-ifi, ad d-ijbed ttefsir ad d-iɣer seg-s. D acu? Ur yezmir ara. 4 snin nekk i ttabaɛeɣ-t. Neɣ 3 snin, nniɣ-as ɣer-d ttefsir. Ur d-iɣer ara ay atmaten. Maɛlic, ad ken-d-ɣreɣ. Nniɣ-awen-d ad d-ɛawdeɣ. Bon, mebla ad tfehmem, nekkni ikerrem Rebbi lɛibad. Ikerrem-ihen s lɛaqel. Iceyyeɛ-d lanbiya, rrusul, imceyyɛen d lɛibad. D lɛibad. Parce que lmukallaf huwa lɛaqil. Lḥiwan ur hen-ikellef ara Rebbi. Parce que sɛan ara lɛaqel, ur ttmeyyizen ara. Mais lɛebd ikellef-it Rebbi. Parce que ifka-yas-d lɛaqel. والعقل مناط التكليف. Akken i qqaren lfuqaha. Lmuhim, nniɣ-awen-d ay atmaten, taṣuret-ayi, belli ad tt-nefru une fois pour toutes ay atmaten. Asbab nnuzul, ɛla xaṭer Aba Lahab, imi d-ijmeɛ Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, inna-yas: ma yella i tamnem a lukan ad ken-d-iniɣ aɛdaw, yerna lḥadit-agi deg Lbuxari i yella, Lbuxari, Lbuxari, aɛdaw atan itteddu-d ɣur-wen, ay tamnem? Nnan-as: ad k-namen, ur njerreb ara yak ad k-teskiddibeḍ. Inna-yas: فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. Ihedder-asen-d fi yawm lqiyama. فقال أبو لهب: ألهذا جمعتنا؟ تبا لك. فأنزل الله: تبت يدا أبي لهب وتب. Aba Lahab-ayi, nniɣ-awen-d, leḥwayeǧ akk n d-inna Ugawa, iqqar-d zeɛma ayen i d-inna akk pirate, nniɣ-t-id d lekdeb. Ur d-inna ara Aba Lahab وكان كثير الأذية لرسول الله, illa ittadu, iṭur mliḥ Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. يؤذيه لرسول الله صلى الله عليه وسلم، والبغض له، والازدراء به، والتنقص له ولدينه. Lḥaǧa tis snat, nniɣ-awen-d acu lmeɛna تبت أي خسرت. الخسران يكون في الآخرة، وخابت وضل عمله وسعيه. Annect-a ad iḍru deg taggara, mačči d rregmat. Ulac akk rregmat, ulac amusnaw i d-iqqaren d rregmat. Ur tettafem ara uma d yiwen ay atmaten. Yaxi hder s les textes-nneɣ. Ilzem-iyi s les textes. Ok, aql-i nekki deg les textes, ur sruḥeɣ ni gauche ni droite. وتب أي وقد تب، تحقق خسارته وهلاكه. Nniɣ-awen-d ay atmaten, imi s-inna ur k-infiɛ ara ayen i tesɛiḍ d idrimen-ik, swa d dderya-k ur k-nfiɛen ara, parce que Aba Lahab inna-yasen, hata قال أبو لهب: إذا كان ما يقول ابن أخي حقا، ma yella mmi-s n yemma ayen i d-iqqar d lḥeqq, فإني أفتدي نفسي يوم القيامة من العذاب. Inna-yas ad fduɣ iman-iw ass n taggara, ihedder ay Agawa fi yawm lqiyama, mačči f ddunit i ihedder. Ass n taggara ad fduɣ iman-iw s wacu? S yidrimen i sɛiɣ, s dderya i sɛiɣ. فأنزل الله، فأنزل الله d acu? ما أغنى عنه ماله وما كسب. Ur t-nfiɛen idrimen-is, ur t-nfiɛen ayen i yesɛa, ni dderya-s, ni idrimen-is. Anda i ken-d-ɣriɣ, nniɣ-ak-d akadu ass-a yefka-ak-t-id ay Agawa, mi ur teqbilt ara akadu-ayi, la preuve n belli mačči d rregmat, ha-t-ay. Imi s-tenna Ummu Ǧamil, isem-is Arwa bintu Ḥarb bnu Umayya, tenna-yas, arji kan anda i s-tenna akkenni, وهي أم جميل akkit, وجحده وعناده، فلهذا تكون يوم القيامة عونا عليه. Xaṭi, mačči d ata ukadu i k-d-fkiɣ. Imi s-tenna, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, imi qqimen Rrasul d Abu Bakr, qqimen lwaḥi, tetteddu-d Ummu Ǧamil, tewwi-d did-s ablaṭ, tewwi-d did-s ablaṭ ad tsuti-t. Après, yenna-yas Abu Bakr Ṣṣeddiq, atan ad tetteddu-d ɣur-k ad k-txemmem kra. Yenna-yas Rrasul عليه الصلاة والسلام, ur ttqelliq ara, ur d-ssar ara. إنه سيحال بيني وبينها. Yenna-yas ur yi-d-ssar ara. فأقبلت حتى وقفت على أبو بكر. Truḥ-d teẓra Abu Bakr, d Abu Bakr kan i teẓra. فقالت: يا أبا بكر، هجانا صاحبك. Tenna-yas ireggem-aɣ-d صاحبك, ireggem-aɣ-d umeddakel-ik. فقال أبو بكر: لا. Yenna-yas ur ken-d-ireggem ara. Da tettɛellimemt belli mačči d rregmat. لا ورب هذه البنية، lmeɛna-is ورب هذه الكعبة. Qqimen zdat lkaɛba. ما نطق بالشعر ولا يتفوه به. فقالت, d acu i s-tenna? إنك لمصدق. Tenna-yas d tidet. Ummu Ǧamil, la concernée ay atmaten, tenna-d d ṣṣeḥ, ur ɣ-d-ireggem ara, Agawa iqqar-d ireggem-ihen. Hatay, Ummu Ǧamil terripundi-yi-d day. Ummu Ǧamil, حمالة الحطب, terripundi-yi-d. فلما ولت قال أبو بكر رضي الله عنه: ما رأتك؟ قال: لا، ما زال ملك يسترني حتى ولت. Ad ken-d-ɣreɣ wayi belli ad ken-d-fkeɣ awal. قال العلماء, toujours d Ibn Kathir, قال العلماء: وهذه السورة معجزة ظاهرة, lmuɛjiz ibanen, ودليل واضح على النبوة. Nnubuwa ay Agawa, a widak i d-isellen, ad d-tinit lḥaǧa ad iṭru, ma yella ur yeṭri ara, winna mačči d nnbi. Rrasul عليه الصلاة والسلام yuder-d 3000 n leḥwayeǧ, ṭrant i 3000. U mazal kra ur ṭrant ara, neɛlem ad ṭrunt. Parce que ṭrant iɛedda deg 2000, neɛlem 1000 i d-iteddun neɣ acḥal i d-iqqimen ad ṭrunt, neɣ 500. واضح على النبوة، فإنه منذ نزل قوله تعالى: سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد، فأخبر عنهما بالشقاء. Ṛebbi yenna-d belli wiyini ad ruḥen ɣer tmes, وعدم الإيمان, ur ttamnen ara, لم يقذ لهما أن يؤمنا, ur yuminen ara. Ma tebɣiḍ daɣen ad neḥku taqsiṭ n Aba Lahab, amek i yemmut, anda i yemmut, i wacu i yemmut, amek i yuggad, iɛlem ayen i d-iqqar Rrasul عليه الصلاة والسلام d ṣṣeḥ, d acu ur yumin ara, ɛla xaṭer حسدا وعنادا وكرها kan. ولا واحد منهما لا ظاهرا ولا باطنا، لا مسرا ولا معلنا. فكان هذا, mačči d nekk i d-innan, d Ibn Kathir i d-innan, قال العلماء: فكان هذا من أقوى الأدلة الباهرة على النبوة الظاهرة. Nnubuwa ḍahira-ya 5000 n lilin, ma tebɣiḍ ad nehḍer f nnubuwa, ad niɛlim d acu i d nnubuwa. Tanemmirt-nwen, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Surfet-iyi imi ṭuleɣ. Tanemmirt. Agawa, ad s-répondre neɣ ad nexdem ciṭ n zzhir? Am yal tikkelt, i tikkelt tis rebɛa tura, ma yella kra i d-yewwi d amaynut ɣef wayen i d-nbedder di sridat-nneɣ ɣef ṣṣurt-agi, ɣef Aba Lahab-agi. Acu, netta han mazal d-yettɛawad, mazal yetteffeẓ awal, mazal-it dinna. Yerna d aserwet i d-iserwet, axaṭer nekkni, nekkini, limer ad iniɣ ur fehhmen ara taqbaylit. Ilaq ad meslayeɣ taɛrabt i wakken ad yefhem belli d ayen akken i d-iqqar i d-qqareɣ. Acu akka i d-qqareɣ s teqbaylit? Nniɣ-d, yebda lislam en 610. En 610, Muḥemmed yesɛa 40 iseggasen. 40 iseggasen ur yesɛi ara ugur netta akked Aba Lahab. Yerna rniɣ-d, fkiɣ-d amedya si tudert-nsen, i wakken ad fehmen Yiqbayliyen belli seg wakken llan ɛedlen, mḥemmalen, d atmaten, d arraw n leɛmum, rnan-as nnesba i wayagi, i tegmat-nni i sɛan, rnan-as nnesba. Belli ad tfehmeḍ ay Aqbayli, belli llan mḥemmalen. D acu d-yeḍran? Yeḍra-d wayen i d-yeḍran i wakken Aba Lahab-agi yekcem-it wurrif, yekcem wul-is urrif. D acu i d-yeḍran? I wakken ad nefhem amek ad teddun lumuṛ. Yeḍra-d kra. D acu i d-yeḍran? Ad nerr akkagi aberkan ɣef ucebḥan-nni. Ok, tanemmirt. Ma ruḥeɣ ɣer asbab n nuzul. Akkagi. Arma d dagi llan mḥemmalen, llan mseɛdalen, myezwaǧen. Muḥemmed snat yessi-s, d arraw n Abu Lahab i t-yuɣen. Seg wakken d atmaten yerna mḥemmalen. D acu i d-yeḍran? Seg wakken uɣalen, seg wakken Aba Lahab yuɣal ikcem-it wurrif, yettwareggem, amek, acu yeḍran? Attan tmacahut. Atan anida i tebda taluft gar uḍeggal ameɛzuz. Acimi? Axaṭer yekker-d ṣṣbeḥ Muḥemmed, atan ad teqqarem, ɣret, xedmet capture d'écran, zoomit. Allez, faites des captures d'écran. Iwakken ad teẓrem acu i d-yewwin, acu n ccwal, d acu i d-yegren ccwal gar Muḥemmed d uḍeggal-is ameɛzuz, akked tḍeggalt-is tameɛzuzt, akked iḍulan-is imeɛzuzen d watmaten-is, akked wat wexxam. Atan acu tt-yeǧǧan, yebda wawal. Yerna Muḥemmed ɣer tazwara, uqbel ad d-yeḍru wayagi, ur yumin ara s Muḥemmed. Akka i d-nniɣ, akka i t-id-ntebbet. Asmi i d-yenna Muḥemmed, nekk i d Ṛebbi i yi-d-iceggɛen, wagi i yellan d ɛemmi-s, i yellan d aḍeggal-is, ur t-yumin ara. Acimi? Axaṭer ur iwala ara ccaq lqamer, ur iwala ara lmuɛǧizat, ur iwala ara kra ara t-iswehmen, ur yesli ara seg yiles n Muḥemmed kra ara t-iswehmen, iwakken ad yamen belli aḍeggal-is ameɛzuz d Ṛebbi i t-id-iceggɛen. Ur yumin ara. Attan tteɣziza nniḍen. Uqbel ad teḍru tagi, ha? Atan wanida i tebda tteɣziza. Asmi ur yumin ara yis, tebda tteɣziza, yebda karuh. Yeɣli-d waɛtur, teɣli-d tteɣziza gar wigad-nni imḥemmalen, gar watmaten. Syin terna-d tagi, comme la carmousse sur le gâteau. Amek i s-qqaren s la rue, c'est la goutte qui a fait déborder le vase. D acu i d-tewwi d amaynut? Iwakken argaz-agi akked tmeṭṭut-is ad ttwargamen 15 n leqrun ayagi tura. Yerna s teqbaylit, ad teqqareḍ yawm lqiyama, ur d-yenni ara Ugawa belli, ur yefhim ara Ugawa belli d yawm lqiyama, yawm lqiyama. Acu yura Ugawa dagi s teqbaylit? Ad yerɣ ayla-s, belli ad yenger wayla-s d wayen yekseb, ad yerɣ. Agawa yenna-d, yura Leqran s teqbaylit, yenna-d ayla ad negren. Ad ak-dduɣ di lebɣi, awal-agi ad negren, ad t-beddleɣ, ad t-rreɣ, ad xesren. Ad xesren ifassen n Abu Laheb, ad yenger wayla-s d wayen yekseb, ad yerɣ di tmes n ujajiḥ. Tameṭṭut-is yettbibbin isɣaren, ad s-yerr Ṛebbi gar snat tacciwin yawm lqiyama, amrar n tmes ɣef temgerḍ-is neɣ ɣef yiri-s. Ṣadaqa Llah lɛaḍim. Atan wacu d, voilà la goutte qui a fait déborder le vase. Attan la carmousse sur le gâteau. I tura tfehmem akka ay Iqbayliyen? Kenwi, am akken i d-mmeslayeɣ tikkelt tamezwarut, ẓriɣ tfehmem. Acu, Pirate mazal-it ur yefhim ara. I tura yella kra d-yewwi d amaynut? Atan wawal ɣer-wen. Acemma-k, oui, tanemmirt ay Agawa. Tanemmirt i keččini, d tidet kan i d-tenniḍ. Azul a tamcumt. Hi boys, salut. Je suis avec un microphone maintenant. Je peux parler comme ça, non? Ad xedmeɣ dduɛa lxeṭba. Hi boys, salut. Bonjour tout le monde et azul fell-awen et merci beaucoup. Bye bye. J'ai rien à dire. Rǧu kan, ad d-rnuɣ yiwen wawal. A Solitaire, ad d-rnuɣ yiwen wawal. Oui, awal ɣur-k a gma. Tanemmirt. Ur ẓriɣ ara ma yesla i yiman-is acu akken i d-yeɣra, tameṭṭut-nni i d-iruḥen, Umm Ǧamil, mi d-truḥ, netta i ɣ-d-iḥkan tamacahut-nni, d wagi i d-yewwi d amaynut. Wagi d aɣ-d-yerna d ajdid. Acu deg ujdid-agi i d-yewwi, yella ubaxix. Tameṭṭut-nni i d-iruḥen, acimi i d-truḥ? Truḥ-d s wurrif, tewwi-d ablaḍ deg ufus-is i wakken ad terjem Muḥemmed. D acu i tefhem? D rregmat i tefhem neɣ ur tefhim ara taquraycit? Syin akkin d Bubekkar i yessemsawin s lfessa, yenna-yas a tameṭṭut lɛali, ur kem-yergim ara, kkes ugur i wul-im. Akka i xeddmen yimdanen wi ass-agi neɣ mačči akka? Ma tili d amḥaddi, ad tili d aḥbib d amḥaddi, acu ara txedmeḍ? Ad d-tekkreḍ, ad tessemsawiḍ, ad s-tiniḍ i bnadem-nni, a weddi, neɣ ay argaz lɛali, neɣ a tameṭṭut lɛali, mačči d rregmat i kem-in-ireggem, i wakken ad tessemsawiḍ. D ayagi i yexdem Abu Bekar. Yuɣal nettat Abu Bekar, ur tesɛiḍ acu i tesɛa fell-as, tenna-yas: "Yerbeḥ a mmi", am akken qqarent temɣarin-nneɣ, "Yerbeḥ a mmi, ihi dayen ur d-nniɣ ara, ssurfet-iyi." Acu, nettat ar tazwara, mi akken i d-truḥ, truḥ-d s wurrif, yerna tewwi-d ablaḍ deg ufus-is i wakken ad terjem. Acimi? Axaṭer Ṛebbi si sebɛa ssamawat ireggem-d argaz-is, ireggem-itt-id nettat, ireggem-d arraw-is, ireggem-d akk ddin Ṛebbi umeɛruq-nsen. D annect-agi i tt-yeǧǧan truḥ-d s wurrif. Acu Pirate yeɣra-yaɣ-d s taɛrabt, truḥ-d s wurrif, yessemsawi Abu Bekr. Atan wawal ɣer-wen, tanemmirt. Azul a Karli, azul. Harley, Harley. Azul ay Agawa. Harley neɣ Karli, azul, azul. Ok, ça va, Kuruala? Salut tout le monde. Gerrzeɣ a yelli. Yeah, tanemmirt. Gerrzeḍ, yelha. Merci. Azul fell-awen akk dagi. Ɛaddu wallah, azul fell-awen. Salut tout le monde. Ɛaddu wallah. Azul. Oui. Moi, je suis toujours souriante et je suis contente. أنا في بلد الكفار، في مكاني يعني. Je suis, voilà, je suis dans ma place et je suis ici, quoi. Je suis à l'aise ici. Et quoi, الحمد لله, voilà. C'est tout ce que j'ai à dire. Et c'est quoi la question, dinna n Aba Lahab? Ẓriɣ ara. Tina حمالة الحطب, ur cfiɣ ara tina. Ɣriɣ-tt deg primaire, ur cfiɣ ara exact. Mais je crois c'est, il a insulté l'autre né avec sa femme et tout. Tu connais l'histoire, toi? Non. Oui. Bad story. I don't know. Yes. D'ailleurs, en tout cas, merci beaucoup à toutes les personnes qui m'ont félicité. D'ailleurs, c'est à dire. Je prends pas beaucoup de temps et شكرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tanemmirt, cukran, cukran. Ineslem, ɛaddu wallah, ma yella kra d-ternuḍ, aql-aɣ nwala ineslem. Nekk ɣer ɣur-i asteqsi kan, yiwen usteqsi, je me pose toujours des questions. Deg ɣezwat Lxendaq-nni, rẓan-as tuɣmas-is, rẓan-as iberḍiyen-is i Rasul Llah. Ulac lmalak dinna ad t-id-iḥijben. Ɣef tmeṭṭut n Aba Lahab, iḥejb-it-id lmalak. Amek akka lmalak, yeɛni, nnuba absent, nnuba présent, amek akka? Voilà, d ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt i keččini, tanemmirt. Ineslem, awal ɣur-k. Bon, tamsalt-a nniɣ-ak a Solitaire, err-iyi-d daɣen d ameqqran. Ur tt-nferru ara, ḥaca ilaq ad nefru ass-a, ad neffeɣ s lfayda. La question-inu tamenzut, ay d-yawi menhi d-innan ittwargem Aba Lahab dayi? Ulac. Annect-a uqerruy-is i yella wannect-a. Nekki ur ttnaqaceɣ ara ayen i yellan uqerruy-is a Solitaire. Akken i yefhem ad ifhem, akken i s-iɛjeb. Mi nekki ɣareɣ-awen-d aberkan s ufus cebḥan, yaxi. Tettḥibbim aberkan s ufus cebḥan. Asmi ad nessali les textes, ad nessali tafasir, dinna tetteqqalem marche arrière. D acu lḥaǧa daɣen i ken-iffer i ken-tt-id-inna ara le monsieur-ayi mi teqqareḍ a Solitaire, ouais, ur d-iwwi ara lḥaǧa n jdid. Yenna-yak belli كان كثير الأذية لرسول الله صلى الله عليه وسلم, ittadu-t, iṭurri-t aṭas, aṭas. Yenna-yawen-d belli tameṭṭut-is toujours, toujours txeddem-as-d les obstacles, asmi ad iɛeddi ad iffeɣ, tettaddam-d isennanen, isɣaren, tettyiras neɣ tewwurt-is, tettawi-as lukan iɣra d ṣṣeḥ, lukan iɣra ssira, ha? Ma yeɛlem ur yeɣra ara ssira. Tettruḥu axxam-is, tettawi-as, amek i s-qqaren akkenni, iǧeɛbuben akk, ḥacakum, asmi ad zlun timezrit, ad sen-teṭṭeyra tewwurt-is, ha? Ur ken-d-inni ara annect-ayi. Ur ken-d-inni ara annect-a. Truḥ tameṭṭut n Aba Lahab, truḥ ad texdem akkenni, ouais, imi s-d-inna حمالة الحطب. Imi tufa isem-is dinna, parce que imi s-tenna هجانة, imi s-inna Abu Bakr Ṣṣeddiq, لا ورب الكعبة. Tenna-yas xaṭi d lekdeb. D acu i s-tenna? إنك لمصدق. Tenna-yas d tidet, ɣriɣ-awen-d aberkan s ufus ucebḥan, annect-a akk iffer-itt fell-awen, iffer daɣen fell-awen, yenna-d Ibnu Kathir, tayi d lmuɛǧiza ḍahira wa nubuwa bahira. Ulac akk d acu ad d-hedrent fell-as, parce que tayi d lmuɛǧiza. Ad ken-d-awiɣ yiwen lɛalim, les mathématiques n Marikan ikcem-d ɣer lislam, parmi ssebbat d laya-ayi. Parce que Rebbi yenna-d بخسارته, lmeɛna-ines Rebbi yenna-yas خسرت وتحققت خسارته. Tura ad ken-d-ḥkuɣ amek i yemmut Aba Lahab. Tura ad ken-d-ḥkuɣ amek i yemmut Aba Lahab. Le premier lḥaǧa i yellan gar inselmen d lkuffar d ɣazwat Badr. Aba Lahab ur iruḥ ara, yuggad, iɛlem belli mmi-s n gma-s-nni d tidet kan i ihedder. Ixelleṣ idrimen belli ur yettruḥ ara. Deg wakken-nni immut, yiwet lmut, Qurayc amek i xemmen? S iɛekkuzen imeqqranen i s-ruḥen, i xemmen-as-d amdun s iɛekkuzen imeqqranen i t-refden. Parce que immut yiwet lmut, ḥacakum, n yiqjan. Akka-yi, tayi tban ulac rregmat, netta iqqar-awen-d rregmat. Bɣiɣ ad yi-d-issali anda i llant rregmat, ad d-yawi tafasir lmuɛtabara, akken i ihedder. Lḥaǧa tis snat, ur ken-d-inni ara كان كثير الأذية لرسول الله صلى الله عليه وسلم, illa iɛdu-t mliḥ, iṭurri-t mliḥ, même tameṭṭut-is teṭurri-t. Ma tebɣim ad d-neḥku leḥwayeǧ n ssira, ula ur tt-nfuk. Ḍḍarar i s-leḥqen Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, am Aba Lahab, am tmeṭṭut-is. Lḥaǧa tis tlata, imi ken-d-iqqar ad iqucc wagla-s, ad iqucc wagla-s. Nniɣ-awen-d, yenna-yas Aba Lahab, ma yella ayen i d-iqqar, ɣriɣ-awen-tt-id aberkan s ufus ucebḥan, a xaṭi, ma tebɣim ad ɛawdeɣ ad d-ddiɣ la caméra, pas de problème, daɣen ad d-ẓreɣ. Nniɣ-awen tamsalt-agi ur sen-ttserriḥ ara. Ya d nekk i yeskiddiben, ya d agaw i yeskiddiben dayi, d'accord? Snat n temsal timezwura ur tent-id-yuddir ara, ur kent-yuddir ara daɣen ay atmaten. Nniɣ-awen-d Aba Lahab yenna-yas ma d ṣṣeḥ ayen i d-iqqar mmi-s n gma, ad fduɣ iman-iw ass n taggara. Ihedder-d akk i tayagawad-agi f wass n taggara, ur d-ihedder ara f ddunit, ha? Kečč i tenwiḍ f ddunit i d-ihedder, ur d-ihedder ara f ddunit. Ihedder-d deg laxert. Lmeɛna-is Aba Lahab ad ikcem ɣer tmes. Lmeɛna-is Aba Lahab xasirat. Lmeɛna-is wayini ad ikcem ɣer tmes. Dayen, Rebbi deg lɛilm n Allah, wayini lexdayem-is ad t-awint ɣer tmes am netta am tmeṭṭut-is. Ini-as ma yella ayen i d-iqqar mmi-s n gma d lḥeqq, ini-as ad fduɣ iman-iw s dderya-w i yesɛa, waḥid idrimen-is. Ad k-d-rnuɣ daɣen yiwen ukadu da, dderya-s mmuten i sin deg lkufr. Même dderya-s ur zmiren ara ad t-id-cafɛen. Yerna idrimen-is, idrimen-is daɣen d acu i s-yenna Rebbi deg Lqur'an? ما أغنى عنه ماله وما كسب. Ur k-nfiɛen ara idrimen-ik, ur k-nfiɛ ara ayen i tesɛiḍ. Alukan tesɛuḍ akk idrimen n ddunit-ayi, yawm lqiyama ur k-nfiɛen ara. Ma txedmeḍ tixnannasin, iba ad truḥeḍ ad tettwaɛedbeḍ. Ma txedmeḍ ayen ilhan, ad truḥeḍ ad tafeḍ ayen ilhan. Tlata-yi leḥwayeǧ, kečči tfehmeḍ ayen i yellan deg uqerruy-ik, ur tesɛiḍ ara lkuraj ad d-tessaliḍ uma d yiwen n tafasir lmuɛtabara, wa d-tiniḍ, inna-yas خسرت وخابت وضل عمله وسعيه. أي وتب، أي وقد تحقق خسارته وهلاكه. Lmeɛna-is yawm lqiyama. Ihedder-iyi-d f laxert. Anda i llant rregmat dayi? Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Igerrez, igerrez imi temmteḍ di lmut-is, tebɣiḍ ad tkellxeḍ s lmut n Abu Lahab, belli yemmut Abu Lahab-agi ma yemmut s ujeǧǧiḍ neɣ s tterka, ɣunfan-t yimdanen, ɣunfan-t ula d at wexxam, ur tesɛiḍ, yeɛni, ur s-yettwakkes ara ufus i tsebbalt. Acu, imi tebɣiḍ ad aɣ-d-teṭṭfeḍ s lmut n Abu Lahab, tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ amek yemmut Muḥemmed, amek yettwanṭel, amek yemmut Bubekker, amek yemmut Ɛumer, amek yemmut Ɛutman, amek yemmut Ɛali, amek yemmut Muɛawiya, amek yemmut Ḥsen d Lḥusin. Ma yella ad tt-neqqen amek yemmut Abu Lahab. I wigad-agi tecbeḥ lmut-nsen. Muḥemmed ur t-nṭilen ara arma yettfuḥu, arma yebzeg ukerciw-is, i t-rran s aẓekka. Tenna-k Ɛica, ما نعلم بدفن رسول الله حتى سمعنا لصوت المساحي. Ma yella cfiɣ akka i yettwabder. Akka i yura s uberkan ɣef ucebḥan. Alors tura ma tebɣiḍ ad aɣ-tkellxeḍ s lmut n Abu Lahab, lmut n Muḥemmed yemmut am uqejjun, ma yella yemmut Abu Lahab, yeɛni, i wallen-ik keččini i yiẓri-k, Abu Lahab yemmut am yir qejjun. Ula d nekkini, lmut n Muḥemmed yemmut am yir qejjun, Bubekker yemmut am yir qejjun, Ɛumer, Ɛutman, Ɛali, Ḥsen d Lḥusin, Faṭima, Muɛawiya, Yazid, mmuten akk am yeqjan. Acu, mazal-ik dinna. Mazal ad d-qqareɣ, i tikkelt tis xemsa neɣ i tikkelt tis setta, d acu kan i d-yewwi d amaynut Pirate tameddit-agi, ay atmaten, di tmacahut-agi n Abu Lahab, fayeg ad nettmeslay, lǧahel n lqern wis sebɛa, i d-yettwareggmen si sebɛa ssamawat, min Allah. Yerna ay yeqqar, awen-yeqqar, ur fhimeɣ ara belli yawm lqiyama, yawm, nekkini taṣurt-nni, mi s-xedmeɣ tafasir s teqbaylit, mi s-xedmeɣ traduction s teqbaylit, ad xeṣren, nekk uriɣ ad negren, Pirate yeqqar mačči ad negren, ad xeṣren. Ad xeṣren ifassen n Abu Lahab, ad yenger wayla-s d wayen yekseb. Ad yerɣ, attan tmes n lqiyama-nni fayeg ad tmeslayeḍ, tebɣiḍ ad tumneḍ belli ur fhimeɣ ara d lqiyama, atan. Ad yerɣ di tmes n mujajiḥ, tameṭṭut-is yettbibbin isɣaren, ad s-yerr Rebbi aseɣwen n tmes ɣef temgerḍt-is neɣ ɣef yiri-s. Atan di ṣṣura-nni, ṣṣura-nni ad tettmeslay ɣef wayagi, d acu ur nefhim ara. Acu, Agawa yefhem belli Allah ad s-d-ismeslay i Abu Lahab belli ur t-inefeɛ ara cci-s, ur t-inefeɛ ara wayla-s, acimi? Axaṭer ad yerɣ di tmes n mujajiḥ, yerna tameṭṭut-nni-ines, tafuḥant-nni yettbibbin isɣaren, ad s-yerr Rebbi amrar n tmes ɣef temgerḍt-is yawm lqiyama, iwakken ad yefreḥ Allah. Siwa kečč ur nefhim ara, ma yella d imdanen iqbayliyen-agi i d-isellen ad ttmeslayeɣ, fehmen akk-nni, acu ula keččini fehmen kan belli aql-ik ad tettfeẓḍeḍ awal, anda i yella tameṭṭut-nni? Yerna, anda i yella tameṭṭut-nni tafuḥant-nni? Yerna di les commentaires aṭas akk i d-yeqqaren, ay Agawa, amek ad tettmeslayeḍ? Ur d-gezmeɣ ara awal, ṣṣber, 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 akka i d-iṣaḥ wawal, ṣṣber. Ur d-gezzem ara awal. Di les commentaires d-qqaren akk ay Agawa, amek i tzemreḍ i wayagi? Ay atmaten, amek zemreɣ i wayagi? Axaṭer fehmeɣ yiwet tɣawsa. Mi ara yettmeslay, kunwi ad tettaḍsam, neɣ ad d-ttakin Yiqbayliyen, ziɣ d lfayda. Ziɣ mi ara ttmeslayen, aṭas n Yiqbayliyen i ifehmen tineslemt, ttaǧǧan tineslemt axaṭer ttfiqin. Yerna acu i d-yewwin, axaṭer kkreɣ-d seg yiḍes, ṭṭseɣ iḍelli tameddit, kkreɣ-d d 2 n yiḍ, ilaq ad dhuɣ ula d nekk, ilaq ad d-afeɣ s wacu ara dhuɣ i wakken ad iɛeddi yiḍ. Yerna, am akka ad awen-d-nniɣ, fehmeɣ yiwet tɣawsa, mi ara ttmeslayen ziɣ Iqbayliyen ttarran-d s lexbar belli ulac, ulac, maḍi, maḍi. Atan wawal ɣer-wen, aṭas i d-yulin, ahat bɣan akk ad d-inin, ansuf yes-wen, ass-nwen akk d ameggaz. Azul. Tanemmirt i kečč, Agawa, aql-ik-id modérateur, ma yella teẓriḍ lḥala akkagi, ça va pas, acu, atan ufus ar ɣur-k. A Solitaire, wicqa deg uzgen. Maɛlic, une minute kan ad hedreɣ ad subeɣ. Maɛlic ad d-thedreḍ, mi tin zwaren-d wigi nniḍen, maɛlic ad m-d-nefk awal, ulac uɣilif. Merci beaucoup. Ineslem aqbayli. Mačči d Agawa i d-innan belli que d nettat yakan, d nettat yakan, Umm Ǧamila-yin, d nettat yakan ur s-iɛǧib ara, ur s-teɛǧib ara layat-nni, tenna-yas, mi truḥ ɣer Bubaker-agi-nni, nettat déjà d lɛamya, ur teẓẓar ara deg lebɛid. Ulac lmuɛǧiza ur walu. Ur teẓẓar ara, ur tettwali ara deg lebɛid. Nekki yakan ur ttwaliɣ ara deg lebɛid, ḥaca ma qerbeɣ lḥaǧa-nni. Deg lebɛid netta yerwel. Ur teẓẓar ara almi tewweḍ ɣer din, netta yakan yerwel déjà. Nettat yakan ur s-iɛǧib ara, tenna-yas لقد هجانا. Tenna-yas هجانا. Ça veut dire ur s-iɛǧib ara, ur s-iɛǧib ara lḥal mi d-teɣli layat-nni. Mačči d Agawa i d-innan d rregmat neɣ mačči d rregmat. Nutni yakan ur bɣan ara mi d-teffeɣ laya-yini. Uma tenna-yas لقد علمت قريش أني بنت سيدها. Mačči d way bɣiɣ ad d-iniɣ. Nutni yakan, nettat yakan mi d-teddem ablaḍ seg tefqeɛ, ur s-iɛǧib ara ayen i d-inna Ṛṛasul. Mačči d Agawa. Nekki, yiwet am nekki, ur qebbleɣ ara ad d-issufeɣ laya fell-i. Ma ur umineɣ ara, ur umineɣ ara. Yernu ur tettwali ara deg lebɛid. Ulac ni lmuɛǧiza ni walu. Bqaw ɛla xir, lmuhim. Tanemmirt, Sidi. Wakken i d-yezwaren, tiɣli n isem-is. A Solitaire, maɛlic ad répondiɣ parce que heddren-iyi-d akk i nekki, umbeɛd ad tesɛeddayeḍ lɛibad ur ttaṭṭafeɣ ara les points. Ṣber ciṭuḥ, ad sen-tripondiḍ irkul. Xaṭi, athée ineslem, athée ineslem, iwacu akka aql-iken d les athées akkit, nekki weḥd-i, labudda, ilaq ad yi-d-tfehmeḍ. Azul fell-awen, nekkini ur d-kniɣ asteqsi ay ineslem ula fell-awen. Mačči d kečč ara igen tilisa, a Pirate. Mačči d kečč ara igen tilisa, d bab n uxxam ara igen tilisa, ttxil-k. Azul a Dda Ɛmer. Igawa, azul akk fell-awen, s umata azul akk inebgawen, tanemmirt-nwen. Bɣiɣ ad d-fkeɣ kan asteqsi i ineslem, ma ulac uɣilif. Non, ur k-ttṛipundiɣ ara a gma, suref-iyi, nniɣ-asen-d yakan ur ttṛipundiɣ ara i les questions. Ineslem ad k-iqareb gar win i d-yesteqsin, ad k-iqareb ad hedreɣ akked Ugawa, d ayen yextar. Walakin ineslem a Dda Ɛmer, poser-d la question, nekk. Yerbeḥ, nekk bɣiɣ ad steqsiɣ kan, soit ineslem neɣ yugad akk ad d-ismuzguten, il y a 210 personnes ad ttmeslayen, nekkini d amdan ttḥemmileɣ ad issineɣ. Beqquɣ ad issineɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ. Donc, bɣiɣ ad ẓreɣ kan d acu, s wacu i yettmeslay, acu n tmeslayt i yettmeslay Adem akked Ḥewwa. D acu d tameslayt i s wacu i ttmeslayen d tamenzut. S l'anglais. Ata kečč tenniḍ-d ur tettṛipundiḍ, la preuve ur tettṛebbaḍ ara. Tu vois, la preuve ur tettṛebbaḍ ara, parce que d asteqsi i L'anglais d tutlayt, neɣ xaṭi? Non, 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 nniɣ-ak axaṭer iban kečč ur tettṛebbaḍ ara, ur tessineḍ ara, ur tessineḍ ara. Winna wala yettṛebbi yuɛer, asmeɛ, asmeɛ, qader iman-ik. Qader iman-ik i k-d-nniɣ. Lukan ad tqadreḍ iman-ik, tenniḍ-iyi-d awal-a n ttṛebya yuɛer. Tenniḍ-iyi-d ur ttṛipundiɣ ara. Tura tuɣal i yi-tettkupiḍ awal nekkini, ad k-ttkupin ad tettɛawadeḍ. Tenniḍ-d ur ttṛipundiɣ ara, mačči kečč umi d-steqsaɣ. Steqsaɣ-d imdanen nniḍen, il y a 205 personnes, ad d-ripundin, nniɣ-d d acu d tameslayt i yettmeslay Adem. Voilà. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Solitaire, mi d-tefkiḍ tinubga, ad wen-rreɣ awal, aql-awen smuzguteɣ. Tanemmirt-ik. Ad nuɣal ar tiɣli. Isem-is. Isem-ik ur zmireɣ ara ad t-id-ɣreɣ. Azul. A tenɣiḍ. Ini-ak sɛedda awal, ini-ak sɛedda awal. Nɣiḍ wacca, aql-ik-id, nerra-k-id waṭac. Sɛedda awal, ikteb-ay-d dinna sɛeddi awal. Awal. Ukessar, ur ttwaliɣ ara les commentaires. Din, ǧǧiɣ-ten. Yenna-yak dans 5 minutes. Ulac aɣilif. Awal ɣur-k, Abṭar. Abṭar neɣ Lkawtar neɣ ur ẓriɣ ara amek i tsemmaḍ iman-ik. Azul i kečč. Azul, azul d rrbeḥ. Albert 80 aya, telliḍ dagi neɣ ulac-ik? Allô. Monsieur Albert. Allô, oui. Je suis à l'écoute. Atan wawal ɣur-k, Monsieur Albert, azul. Azul fell-awen, srid sagi si tmurt-nneɣ, tamurt n Leqbayel, bien sûr. Nekkini, yettma bɣiɣ ad nwejjeh kan, ma akkagi ad nerr aseqsi, ma akkagi d-yenna, a widak i yesmuzguten, yeɛni les auditeurs. Bɣiɣ ad s-fkeɣ i ineslem-agi i yettamnen, ad as-iniɣ ad d-yefk kan lwajeb-agi. Ma yella dɣa d Muḥemmed-agi iceggeɛ-it-id Yillu neɣ Rebbi, xaṭer nekkini lliɣ zik ttamneɣ s Muḥemmed-agi. Apostat, yettma tura ccɣel un ex-musulman. Ma yella Muḥemmed d tidet yuli s uɣyul, yeɛni l'année s igenni, le septième siècle, i wakken ad iẓer Rebbi. Nekkini asmi ffɣeɣ seg inselmen, mi ɣriɣ akken cwiya, akken i ɣriɣ deg inselmen, tineslemt-agi, ufiɣ belli c'est un moyen de communication, de colonisation, islam-agi, wwin-aɣ-t-id, xaṭer mi walaɣ acu yexdem Ɛuqba ben Nafiɛ, i iceggɛen plus de 200 000 tmaziɣin deg tyessetmatin-nneɣ à usage sexuel i tmurt n Waɛraben, ufiɣ belli wagi c'est un colonisateur. Daɣ win akkenni i ikecmen ar l'Espagne, uma qqaren, ttuɣ isem-is akkenni, yemmut s laẓ. Buǧemɛa i s-qqaren. Uma, ils l'ont assassiné, ccɣel tué de manière atroce. Tura Leqbayel-nneɣ i yettamnen s wayagi, wehmeɣ deg-sen. Fehmeɣ, Ma yella d tidet dɣa Muḥemmed-agi yuli s igenni à le septième siècle i wakken ad iẓer le Seigneur, Dieu, xaṭer uɣaleɣ ffɣeɣ seg yinselmen-agi, yeɛni, depuis X temps. Kter n 30 sna-agi, tura aql-i 68 ans di leɛmer-iw. Je suis né en 56. Tura ma yella Muḥemmed-agi d Rebbi i t-id-iceggɛen, ad aɣ-d-yini ma yella d tidet yuli ɣef uɣyul i yesɛan afriwen, neɣ taqcict-nni i yuɣ 6 ans i yeqqaren d lmuɛǧiza, Ɛica, c'est grave. Ad ken-ǧǧeɣ di lehna, aytmaten, aql-i à l'écoute. A Solitaire. Normalement d nekki, neɣ xaṭi? Ah, tura d nnuba-k. Ad nwali tura win i yellan sɛeddi awal dans 5 minutes, non? Maɛlic, ruḥ, a tin wala ɣur-k. Aql-i daki, aql-i daki, azul fell-awen. Azul i keččini. Allô, allô. Fisk. Azul i keččini. Azul, ak d-nsel, azul keččini. Ah, d'accord. Donc, ad d-nuɣal ama d tamacahut-agi, puisque ak-yeqqar ilaq ad tt-nekfu ass-agi. Ad d-nuɣal ttwaliɣ neffeɣ ciṭṭaḥ i usuji, ad d-nuɣal ama d tamacahut-agi. Kima fehmeɣ tamacahut-agi, ɣef akken i tt-id-ḥkan s teqbaylit. Ak-yeqqar sin-agi n yergazen ɛedlen pendant plus de 40 ans. Donc, tella ttemyirin yerna d iḍewlen, akka. Mbeɛd asmi i d-iwwi Muḥemmed tabrat, ɛemmi-s-agi neɣ d acu-yas, neɣ aḍeggal-agi-ines, ma nezmer ad d-nini, i yumin ara yis. Akka, i yumin ara yis, mbeɛd syin i d-yebda problème. Après, keččini ad tenṭaweḍ, toujours tenṭaweḍ, Abu Lahab i'eddit, i'eddit, i teqqareḍ hedṛa taqbaylit, mi teqqareḍ-d toujours i'eddit, i'eddit, ixeddem-as aya, ixeddem-as aya. Nekkini bɣiɣ ad fehmeɣ, tura nekkini akked-k, par exemple, neɛdel pendant 40 ans, neɣ 50 ans, nella, neɣ d atmaten, neɣ yella wacu yellan gar-aneɣ, de toute façon, tella la relation gar-aneɣ pendant plus de 40 ans. Mbeɛd tewwiḍ-d apruji ur yi-yeɛǧib ara. Nekkini nniɣ-ak-id ixḍa. Ixḍa ccɣel-agi ur yi-yeɛǧib ara. Mbeɛd, keččini truḥeḍ tregmeḍ-iyi-d. Après nekkini ma ad d-ruḥeɣ ad k-d-rreɣ. Est-ce que d keččini i d-iwwḍen, i kečč i d-iregmen, i iḍelmen, neɣ d nekkini i idifundin iman-iw? Icebba-ya Rebbi, puisque icemmet-iten, icemmet-iten yerna smi-s, soi-disant, ṣṣura si sebɛa igenwan, ça veut dire iḥuza-ten mliḥ. Donc, ma nezmer, ma yella nezmer ad nanalizi mliḥ, ad d-nini kan d netta i ten-iwwḍen, rran ɣef yiman-nsen. I d-qqar ara ddint neɣ ddit neɣ, yerna yuli-d yiwen, yessefhem-ak-id, xaṭer keččini ad tinsistiḍ belli Muḥemmed mačči d rregmat i ten-ireggem, meɛna asmi d-yuli urgaz-nni yessefhem-ak-d belli netta d ayen i ixeddem, d les poèmes i ixeddem, ireggem deg-sen Muḥemmed, tuggumaḍ ad testeɛrfeḍ, ad tdewwireḍ kan di tin akken i tewwi-d isɣaren, tessers-as isɣaren, amzun akken Muḥemmed-agi d ayen at ciṭaḥ n umɣar, izmer ad iddiplasi, txemmem-as tmeṭṭut isɣaren, izmer ad iɛeddi deg-sen. U di tmacahut-nni, mi truḥ ar, mi tufa-t akked Abu Bakr, tudreḍ-d belli d taẓawalt. Tettwali ara bien. Ameɛna tḍeggereḍ-aneɣ-d lmuɛǧiza, iwweḍ ar dinna, ur twalaḍ ara d lmuɛǧiza. Yeɛni, cṭaḥ, ẓram, ur ttansultit ara l'intelligence-nneɣ. Ur ttansultit ara l'intelligence-nneɣ, axaṭer aql-aɣ en 2024, asteɛteɛ-agi akk neɛya deg-s. Muqlet-d lḥaǧa nniḍen s wacu ara tɛeddim, axaṭer lecɣal-agi feḍḥen. Ad tsetḥiɣ deg umur-nwen. Ça va? Nekkini setḥaɣ deg umur-nwen. Ruḥ tura ɛiwed ɣer-itt, ma d-répondiḍ. Ɛiwed ɣer-aneɣ tamacahut-nni daɣen amzun akken ur nfehhem ara taɛrabt. Ḥewwes-d akk les termes dinna, taɛrabt ur nessin ara, slesqaneɣ-ten-id, beddel-asen akk. Yerna, bac kan ad k-d-iniɣ, ma ak-yini yiwen tabbat, ça veut dire tu es maudit. Mačči fasadat neɣ fasaxat neɣ acu akka tettḥewwiseḍ akk deg dictionnaire taɛrabt. Tu es maudit. Fehmeḍ? Ulac akk, yesɛi akk 10 n winat usefhem nniḍen. Yiwen kan n sens i yesɛi. U tanemmirt-nwen. Tanemmirt i kečč. Agrandi-d. Ana rakid ameqqran ayen. Aywa. Ana rakid ameqqran. Ay atmaten, iɛlim ɣɣareɣ-d s tektabin n deg lǧub-nsen, ki d-ɣɣaren ɛla ḥsab lmefhum-nsen. Nniɣ-d yakan ad t-id-ɛawdeɣ. Ldit allaɣ-nwen cwiya, akken i yefhem ugawa ur yelzem ara nekki. Parce que wacu, agawa ur yelli d amusnaw, ur yeɣri, ur walu. Ur yelzem ara ayen i yefhem. Ur yessin taɛrabt, ur yessin lislam, ur yessin walu. Yaxi, nekki ɣɣareɣ-awen-d imusnawen. D acu i teɣriḍ? Ɣɣareɣ-awen-d imusnawen. Amek ad azneɣ lbaṭaṭa d lebṣel? Ttazneɣ lbaṭaṭa d lebṣel. Ma zaid ṣifar. Ɣriɣ lbaṭaṭa d lebṣel, amek i ttaznen. Lxeḍra u lfawakih. Slim ay atmaten, nekki ɣɣareɣ-d deg tektab. Ih, xaṭi, nekki asma i d-ihḍer ḥedd, ssneɣ amek i s-répondre Solitaire, ur reggmeɣ ara, mais ur yeṭṭebbiṛ ara amek ad répondre, d'accord? D netta i d-yezmen awal. Nniɣ-awen-d nekki ɣɣareɣ-d s tektabin, qqareɣ-as, ad s-ɛawdeɣ. Awi-yi-d yiwen lɛalim deg ttafasir lmuɛtabara, yaxi yesɛa la bibliothèque ay atmaten. Lukan tḥercem, imi d-iqqar wayini l'intelligence-nneɣ, aberdeɛ-nkun, ad ayi-bɣiɣ ad d-kecfeɣ i lɛibad. Yesɛa la bibliothèque, ad d-ikkes taktubt, ad d-yini pirate, ha-t-aya lɛalem-ayi ad d-rregmat dinna, ad s-iniɣ d tidet. Dinna ad refdeɣ ifassen-iw. Mi nekkni, lɛulama-nni inselmen akk, yiwen ur d-inni d rregmat, yiwen. Mnik i d-iqqaren d rregmat, lḥaǧa i yellan qerruy-is kan. Akka, ɣɣareɣ-awen deg tefsir Lqur'an Lɛaḍim n Ibn Kathir, ad d-ɛawdeɣ. Parce que mačči d nekk i d-iqqaren, mačči d pirate i d-iqqaren, d Ibn Kathir. Imi d-iḥka taqsiṭ, imi d-iḥka taqsiṭ attan deg Ṣaḥiḥ Lbuxari, wa Limam Lbuxari, a Pacha, maɛlic, maɛlic, sɛit lberwi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik. Taqsiṭ-a tella deg Ṣaḥiḥ Lbuxari. Imi s-d-inna Rebbi i Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yeɛni أذن له بتبليغ الرسالة, ijmeɛ-ihen-d ɣer Ǧabal Ṣṣafa, ini-as ma nniɣ-awen-d itteddu-d uɛdaw syin, ma yi-tamnem, nnan-as ih, kečči mačči d akeddab, kečči d tidet i d-theddreḍ, umbeɛd ini-as فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد, ini-as Abu Lahab, تبا لك، تبا لك سائر هذا اليوم ألهذا جمعتنا، deg rriwayat nniḍen. فأنزل الله تبت يدا أبي لهب وتب. Mais d acu i ken-itteffer ugawa, i ken-tteffren wiyi, i wacu ur d-ɣɣaren ara ttafasir? Parce que ttafasir ay atmaten contre-nsen, ttafasir akk contre-nsen. Atan kkseɣ-ak aɣilif ay agawa, ur sseɛtab ara iman-ik, ur ttḥuffu ara. Parce que keččini tettprofitiḍ, lɛibad msakit ur ttḥuffun ara, ur sseɛtaben ara iman-nsen, ttaken-ak-d allaɣ-ik mebla ad txemmemeḍ deg umkan-nsen. I waya i s-neqqar tberdiɛ. Aql-ik akken i k-berdɛen, tberdɛeḍ kečč i lɛibad daɣen. Ha-t-ayat. وإنما سمي أبا لهب لإشراق وجهه، وكان كثير الأذية، iṭur Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, ittḍurru-t. كثير الأذية لرسول الله صلى الله عليه وسلم، والبغض له، والازدراء به، والتنقص له ولدينه. Umbeɛd, d acu lmeɛna تبت يدا أبا لهب؟ أي خسرت، خسرت. Wayin asma k-d-yini خسرت, wayini dayen. Atan d Ṛebbi i d-innan, wayi ad ikcem ɣer ǧahennama, ad ikcem ɣer tmes, خسر. Anda la rregmat dayi? Ad k-d-yini wihin ɣer lǧennet, Ferɛun ad ikcem ɣer, isem-is ɣer ǧahennama, surfet-iyi. Ferɛun atan ad ikcem ɣer ǧahennama. Aba Lahab ayi, inna-d Ṛebbi fell-as خسرت. Yeɛni, تبت, yeɛni خسرت، وخابت وضل عمله وسعيه. وتب، أي وقد تب تحقق خسارته وهلاكه. Nniɣ-awen-d, بدايته دعاء، umbeɛd تحقق. Yeɛni, inna-yas Ṛebbi wayi ad ixṣer, ixṣer, umbeɛd تحقق خسارته وهلاكه. Ad nruḥ ɣer temsalt nniḍen. Nekk ɣer-awen-d aytmaten aberkan s ufus cebḥan, tas-d fkeɣ défi daɣen, parce que xemmeɣ deg les épisodes, aql-i deg 30 épisodes, qrib 100, yeskiddib ugawa, qrib ad tt-sleḥqeɣ 100. Rajut ad tt-sleḥqeɣ 100. Parce que yuder-d kra leḥwayeǧ, tura as-d-fkeɣ défi daɣen, ay d-ikkes ansi d-iɣra annect-agi. Wansi d-ittekkes ay aytmaten deg lmawaqiɛ n ttneṣṣirya. Ad ruḥen keččmen ɣer mawaqiɛ ttansiriya, umbeɛd yeɛna nehder f annect-a, mačči ass-agi. لما دعا قومه إلى الإيمان قال أبو لهب إذا كان ما، ami sen-d-iluɛa i liman, Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام. Yaxi, d acu i s-inna Aba Lahab dayi? قال أبا لهب إذا كان ما يقول ابن أخي حقا، ma yella ayen i d-iqqar mmi-s n yemma d lḥeqq, فإني أفتدي نفسي يوم القيامة من العذاب بمالي وولدي. Atan ad fduɣ iman-iw ass n taggara s idrimen-iw d dderya-w. فأنزل الله ما أغنى عنه ماله وما كسب. وامرأته حمالة الحطب، d acu lmeɛna-s? وكانت زوجته من سادات نساء قريش، وهي أم جميل، واسمها أروى بنت حرب بن أمية، وهي أخت أبي سفيان، وكانت عونا لزوجها على كفره وجحوده وعناده، فلهذا تكون يوم القيامة عونا عليه في عذابه في نار جهنم. Ihder-d ass n taggara ay agawa, ur d-ihder ara akk d ḥaǧa i yellan deg ddunit. ولهذا قال حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد، يعني تحمل الحطب فتلقي على زوجها ليزداد على ما هو فيه، وهي مهيأة لذلك مستعدة له. Taqsiṭ-nni i ken-d-nniɣ, wa i d-iqqar akka-yi ur testehzayet ara s l'intelligence-nneɣ. Tura ad teẓreḍ mi yestehzayen s l'intelligence-inek. Rriwayat nnant d ɛawra, ur d-nnant ara ur tessekd ara. Awi-yi-d rriwaya ur tessekd ara. Awim-iyi-d rriwaya ur tessekd ara. Rriwayat qqarent-d ɛawra. Ma tebɣim ad ken-d-ɣreɣ anda i tella, anda i yella wawal-a ɛawra, ad ken-tt-id-ɣreɣ. Atay, ad ken-d-ɣreɣ rriwaya s wadda. ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس في المسجد ومعه أبو بكر. فلما رآها أبو بكر قال: يا رسول الله، قد أقبلت وأنا أخاف عليك أن تراك. Tsekked, tsekked, win i d-iqqaren akken nestehzay s l'intelligence-nneɣ, tsekked. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنها لن تراني. وقرأ قرآنا اعتصم به. Iɣra-d Lqur'an belli ur tettwalit ara. كما قال تعالى: وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. سورة الإسراء، الآية 45. فأقبلت حتى وقف على أبو بكر ولم تر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: يا أبا بكر. Teqqim zdat n Abu Bakr. Imi d-tewweḍ ɣer Abu Bakr: إني أخبرت أن صاحبك هجاني. Atay هجاني. قال: لا ورب هذا البيت ما هجاك. فولت وهي تقول: قد علمت قريش أني ابنة سيدها. قال: وقال الوليد في حديث أو غيره: فعثرت أم جميل في مرطها وهي تطوف بالبيت، فقالت: تعس مذمم. فقالت أم حكيم بنت عبد المطلب: إني لحصان فما أكلم، وثقاف فما أعلم، وكلنا من بني العم، وقريش بعد أعلم. Tesma, trépond-as, tenna-yas: Qurayc teɛlem menhu, menhi d lmudemmem. Yaxi, rriwaya i ken-d-wwiɣ akka imi s-inna Abu Bakr. فقالت, imi s-inna Abu Bakr, cuf d acu i s-inna. قال أبو بكر: لا ورب هذه البنية ما نطق بالشعر ولا يتفوه به. Parce que lhija d rregmat s ccɛer, lhija d rregmat, neɣ ad thedreḍ f lɛebd s ccer deg ccɛer. فقالت إنك، d acu i s-inna Abu Bakr: لا ورب هذه البنية ما نطق بالشعر ولا يتفوه به. فقالت: إنك لمصدق. فلما ولت قال أبو بكر رضي الله عنه. Tenna-yas i Abu Bakr: إنك لمصدق, d ṣṣeḥ, d tidet ayen i d-tenniḍ. Steɛref. Nniɣ-awen-d daɣen, Ummu Jamil كانت كثير الأذية لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Txeddem-as isɣaren, isennanen deg ubrid-is, txeddem-as, amek i s-qqaren akken, ijeɛbuben akk i teddici, lḥiwanat imezlen ɣer tewwurt-is, txeddem-as l'adiyya d tameqqrant. فلما ولت قال أبو بكر: ما رأتك؟ قال: لا، ما زال ملك يسترني حتى ولت. Ha-t-, d kečč as-d-isbeyyen i Abu Bakr lmuɛǧiza neɣ xaṭi? Nenna-d tettwali, bɣan même lmuɛǧiza-yi ad tt-supprimin. Pa, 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 imusnawen-nneɣ. D acu i d-inna Ibn Kathir? Ifuk-awen-tt-id Ibn Kathir. قال العلماء، من بينهم yiwen lɛalim, umbeɛd ad t-id-partagiɣ. Parmi les choses i t-id-yerna, l'islam wayi lɛalim, les mathématiques, mačči ignorant, iɣra, iḥuf, ixdem les recherches belli d-ikcem ɣer l'islam. Parmi leḥwayeǧ i t-id-yerna ɣer l'islam, d tayi, d taṣurt tayi. Iwacu? قال العلماء: وفي هذه السورة معجزة ظاهرة ودليل واضح على النبوة، فإنه منذ نزل قوله تعالى: سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Yenna-k Ibn Kathir, tayi d lmuɛǧiza ibanen, d la preuve ibanen daɣen f nnubuwa. Nnubuwa, nniɣ-awen-d, ad ken-d-ɛawdeɣ ayen i d-inna umdan ad iṭru. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam isɛa 3000 nnubuwa. Presque ṭran-tt akk. Ad tamnem, presque ṭran-tt akk. Nxeddem dalail nnubuwa, win i yebɣan ad nehder f dalail nnubuwa, je suis prêt. فأخبر عنهما بالشقاء, inna-d Ṛebbi comme quoi yawm lqiyama ɣer tmes ad kecmen. وعدم الإيمان, inna-d Ṛebbi ur ttamnen ara, wiyi ur ttamnen ara. لم يقض لهما أن يؤمنا ولا واحد منهما لا ظاهرا ولا باطنا ولا مسرا ولا معلنا، فكان هذا من أقوى الأدلة الباهرة على النبوة الظاهرة. Tura agawa ad s-fkeɣ yiwen udifi. Yuder-d yiwet lḥaǧa, déjà seddaɣ-tt-id seg les épisodes, ur ɛlimeɣ ara ma partagiɣ-tt-id mazal, parce que 20 les épisodes ussan-aya ad ten-id-npartaji. Ini-yi-d, riwaya anda i teɣriḍ ibzi Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam imi yemmut, ittfuḥ. Awi-d rriwaya-ya. Ma ur d-tewwiḍ ara, ma ur d-tewwiḍ ara, in-as i widak i k-d-isellen, semḥet-iyi ay ayetma, berdɛen-iyi, atan berdɛeɣ-ken. Tanemmirt-nwen, zemreɣ ad rnuɣ did-wen waḥed un quart d'heure, parce que ad nruḥ ad nẓal ṣalat lɛid. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Ay ineslem aqbayli. Ayen akken akk nmeslay akk llina, nekk mazal-iyi dinna, acu, rebɛa neɣ ma xemsa tikkal i d-nniɣ belli d leqraya kan i d aɣ-d-teqqareḍ, c'était du répétitif, yerna tesxedmeḍ Ibnu Kathir. Tura ur bɣiɣ ara ad as-d-alseɣ i wayen akken i d-nniɣ i tikkelt tis sebɛa neɣ i tikkelt tis tmanya, imi tesxedmeḍ Ibnu Kathir, yerna ad teqqareḍ belli nekkni aberkan ɣef ucebḥan, yerna ass-agi igerrez imi d Ibnu Kathir i tesxedmeḍ, yerna teẓriḍ belli sɛiɣ Ibnu Kathir dagi deg uxxam. Tura, aql-i ldiɣ-d Ibnu Kathir, anida i d-iqqar di l'aya, di surat, isem-is, surat Ṭṭalaq, l'aya 4, Ibnu Kathir yenna-d. Daɣen kif kif surat Nnur, Ibnu Kathir. Smeḥ-iyi, anef-iyi ad d-iniɣ awal, ad d-iniɣ awal, parce que ad ruḥeɣ ad ẓerreɣ. Sel-iyi-d. D asteqsi, d asteqsi, ar iyi-d-tiririt di l'épisode, ur ẓriɣ ara, 100, agawa yeskiddib, ar iyi-d-tiririt dinna, ad ruḥeɣ ad tt-waliɣ. Ceggeɛ-d kan message, ini-d han rriɣ-ak tiririt. D'accord, ay agawa. D acu bɣa Mel-iyi tura, mel-iyi tura Ibnu Kathir, Ibnu Kathir, ayen akken i d-yenna di tafasirin, ayen akken i d-yenna di l'aya, di surat Ṭṭalaq, l'aya 4, akked surat Nnur, l'aya 31, 33, yeskaddeb-d neɣ d tidet i d-yenna? Tikkelt nniḍen ara yi-d-tiniḍ, mačči arma ass-a. Tanemmirt-ik, parce que tura f 6 ad nruḥ ad nẓer, tanemmirt-ik. Est-ce que sya d asawen ma yella ad nessexdem kan Ibnu Kathir, ma yella ad iṭuqqet wawal fell-aɣ? Neɣ d ayen imi d Ibnu Kathir ara nessexdam sya d asawen, ulac wa d-ikkan ad yini ad teskiddibem? Nekk, je suis d'accord dik, ṣṣeḥ, c'est vrai. Le débat neɣ Ibnu Kathir. Tura sya d asawen, axaṭer tanbit-agi ineslem aqbayli, ibeggen-aneɣ-d belli netta, tafasir i yessexdam d Ibnu Kathir. Tura sya d asawen, ad nessexdam kan Ibnu Kathir, ula d nekkni, imi d pirate i d aɣ-d-iwehhan ar Ibnu Kathir. Acu, nekk bɣiɣ ad ẓreɣ si tura, ma yella, am akken i s-id-greɣ d asteqsi, ma yella ad yeqbel akk ayen i d-yenna Ibnu Kathir, neɣ daɣen ass nniḍen d Ṭabari ara d-yeddem, neɣ ahat d Lqurṭubi. Acu, win i s-yehwan yeddem-it-id, ahid, ad neldi. Acu, imi yemmeɣ di Ibnu Kathir ass-agi, sya d asawen neqqim kan dɣa di Ibnu Kathir. Ad nẓer ma yella dɣa d ṣṣeḥ akkagi pirate yeqbel akk ayen i d-yenna Ibnu Kathir. Atan wawal ɣer-wen. Yuɣ tamacahut-nni deg wacu i d-ihḍer akken Abu Lahab, tenna-yas, tusa-d Abu Bakr, tenna-yas هاجاني, tenna-yas ameddakel-ik, ccɣel iɛuyer-iyi-d. Umbeɛd acu i s-iskad Abu Bakr Ṣṣeddiq, yenna-yas ur ken-d-ihǧa ara. D'ailleurs, nettat yakan, Ummu Ǧamil-nni, d acu i yettḥebbi ad ken-d-isbin pirate belli d lmuɛǧiza, yeqqar-awen belli nettat mačči d, yenna-wen-d nettat belli mačči d taderɣalt, ur tessekked ara. Nettat ur tessekked ara cwiya, c'est vrai, ur tessekked ara cwiya. Tfehmeḍ? Netta yakan dinna, dinna yakan yekteb-ak-d ɛemya. Neɣ ur ẓriɣ d acu i k-d-yekteb akken. Ma diɣ tafasir n Ibnu Kathir, yekteb-d belli tameṭṭut, taqcict-nni, belli tameṭṭut-nni, belli ur tessekked ara mliḥ. Donc, ulac la lmuɛǧiza, la kwina. La da lekdeb yeskiddib pirate, amek Rebbi n sebɛa igenwan i d-igan kwina, ad yettnaɣ d lɛebd, ad yettnaɣ d lɛebd, ad yettnaɣ d Abu Lahab. Ur ssawḍen ara uma d kra, ad ziɣ تبت يدا أبي لهب وتب ma. Umbeɛd acu i yeqqaren d lmuɛǧiza? Awah yeqqel-d Abu Lahab ɣer lislam, ad ixdem l'aya mensuxa, akken i teččak n tɣaḍt. L'aya mensuxa. Donc, ur tesɛiḍ acu, ula liɛjaz la d tiɣyulit, d tiɣyulit, a pirate. Aya, تبت يدا أبي لهب d tiɣyulit. Ur nesɛi d acu ad d-nini seg-s. Tanemmirt-nwen. Yerna Allah, l'islam, ma d ṣṣeḥ existi, ucahad iceyyeɛ facteur. Isem-is Muḥemmed. Ma d ṣṣeḥ Allah, l'Ilah-ayi yexdem-d annect-ayi, mbeɛd ad d-iceyyeɛ facteur bac kan ad t-amneɣ. C'est pas possible. Ur iqra ara akk tameslemt, way. Atan ixerra-d kan zdaw-as. D acu yellan deg tmeslemt ayen lɛali? قطع اليد، حكم المرتد يقتل، tameṭṭut ur tesɛi ara, tameṭṭut نصف الشهادة، ناقصة العقل. D acu yelhan deg tmeslemt? Et pourtant d ayen i yellan deg lislam. D wiya i yefkan axeṣṣar i teqbaylit. Bla Rebbi, bla Rebbi, ma qewwan lɛibad am wagi, alamma tenger teqbaylit. Wala mi yenger uqbayli. Acu kan, ay atma. Acu kan, ay atma, ayen yebɣu yili, ayen yebɣu yili xedm-it Abu Lahab-agi, n wayen i t-icerken netta d Muḥemmed. D acu umi ilaq ad necfu? Ilaq kan ad necfu belli Abu Lahab-agi mačči d Rebbi i t-id-iceggɛen, ce n'était pas un prophète, ur yelli ara d ṛṛasul. Acu, ur yenɣi, ur yukir, ur tesɛiḍ win n wayen yexdem di tudert-is. D argaz yettnekkaren ṣṣbeḥ, yettawi-d aɣrum-is, yettawi-d aɣrum n warraw-is. D ayagi i zemreɣ ad t-id-bedreɣ ɣef umdan-agi. Ma yella d Muḥemmed, Muḥemmed yečča ayla n medden, yečča ayla n yimeɣban, yenɣa imdanen, yegzem ifassen, yegzem iḍarren. Ulac ayen n diri ur yexdim ara Muḥemmed, ulac asekkak ur yexdim ara. Ma yella d Abu Lahab-agi, ur tesɛiḍ yeɛni acu nezmer ad d-nini ixdem-it n wayen n dir akkagi, neɣ yettwabdar-d fell-as wayen n dir ixdem-it i yimdanen. Ma yenɣa, ma yuker, neɣ yeskiddib, neɣ ala. Ma yella d wagi nniḍen, wagi d-iceggeɛ Rebbi d ṛṛasul, yenɣa irgazen, yenɣa tilawin, yenɣa arrac, yenɣa iɣersiwen, iznuzu irgazen, iznuzu tilawin, yettaker, il faisait des attaques nocturnes, deg yiḍ i ixeddem ṭṭradat, yettruḥu ɣer s imdanen, yessakay-iten-id seg yiḍes s ujenwi. Ma yella d Abu Lahab, ur tesɛiḍ acu yexdem akk n wayagi neɣ ayen icuban ayagi. Yekker-d d amdan, d ttajer, ixeddem laẓ-is, laẓ n warraw-is. Dagi tekfa tmacahut-is. Nekk dagi kan i zemreɣ ad cfuɣ ɣef urgaz-agi. Ma yella d axabit-agi, ma yella d ccmata-agi, ma yella d aɛeddam-agi, amakur-agi, wagi, urant fell-as tektabin. Atan wawal ɣer-wen. Yerna Muḥemmed, 22 aya ay d-iqqaren, yejwej Ɛica deg snin i tɛedda fell-as deg 9 snin. Akka yagi win ala, 22. Ibnu Kathir yenna-d taqrurt tamecṭuḥt ur newwiḍ ara s ussan n tarda. التي لم تبلغ سن المحيض. Celle qui n'a pas encore atteint l'âge des menstrues.